Aqyuif aqnyir Kalizaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf tiq mir aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae maeqlar gar ghaq yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir-anr nymrcif khawf tiq mir de, mircif nae lar tsaf taq-euq jeq pyeuf-eu mae. Nymrcif nar aqdir aqma nar Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq-eu arnan mae de, zaqguq deuq maeqlar mae lawr yawqjawr yawq nar nar, aerlawr khawf heu jawr nar, Eqbeq bi dzaw-eu arnan arjaw keuvlar-euq mirnae nymrcif nar haeq gar mircif lof-aer mircif deuq nar saqlaq deuq nga, saqlaq deuq aqyawfmaf maeqdzaw-awr nae nar nymrcif nar saqlaqma deuq maeqdzaw lar la nar, saqlaqma deuq maeqdzaw lar-eu mircif lof dur mae de. Hawrjeq ghaqkhaer smq bof nae deuvma tiq deuv lafkhoer dzawgeuf ngaq jeq yurdov nae maeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar nymr aernaeq ma de, saqlaqma aqgeu geu deuv jawr-eu aqsur sur ghaq aqgeu deuv-anr maeqlar nga laer lawr. Ardanqbae ghaq nar saqlaqma miqcur laer kur mae. Aqyawf nar jeqhaq-eu Kalizaq armur-anr jawr-eu mae de. Nar aqyawf nar deuvma yaef-eu lafkhoer maeqlar nga. Aqgeu jeq garkawv nga laer nar, Pirlirpuv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq tsafgaq-aer can-ir-eu garkawv nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar khawfni saqlaqma arbeu, aqyawf nar hawrjeq pov fufeu jawrluf nga. Aqyawf nar deuvma ghoeq nga. Nar deuvma ghoeq aqgeu jeq garkawv nga laer aer-eu nar, Sawrluv Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu garkawv nga de. Nar smr ghaq tiq ghaq nar saqlaqma miqbyuq nga. Saqlaqma miqbyuq aqgeu deuv jawr nga laer nar, lawcaf kafsaef-anr jawr-eu jawr mae de. Nar aqyawf ghaqkhaer deuvma kof-eu lafkhoer-anr ghaq biflar mae. Aqgeu jeq garkawv nga laer aer-eu nar, ghaqkhaer deuvma kof-eu lafkhoer nar, Kalizaq armur myaqlar baelar-awr nae aqyawfmaf hawrjeq dzardzaq dzar khoer birnaeq-eu de, shiq ghaq tserdov garkawv-anr nae mae. Nar oeq ghaq tiq ghaq nar saqlaqma miqshaer aqyawf aqgeu deuv jawr nga laer nar, Eqsirtir-euq armaf armur jawr-eu mae. Nar aqyawf nar ghaqkhaer deuvma tif lafkhoer maeqlar mae. Ghaqkhaer deuvma tif lafkhoer nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae mqtav ghofdaef ler-eu garkawv mae. Nar ngaq ghaq tiq ghaq nar saqlaqma arba, aqyawf nar parhiq aqkaq-anr jawrluf mae. Aqyawf ghaqkhaer deuvma oeq lafkhoer maeqlar mae. Ghaqkhaer deuvma oeq lafkhoer nar, Kalizaq armur myaqlar baelar-awr nae khaeq-awr khav gar yadaq garkawv mae. Teumirnae nymrcif khawfni gardeuv cae taeluf-eu yawqghaq navluf-anr heulof kurcawq ma. Anrlar nae hawlar-awq laer, gardeuv Eqbeq bi dzawluf-eu deuq aqyawfmaf aqjox mr dzawluf nga laer, aqyawfmaf aqjox-aer hawrjeq guiqlanq dawqmaeq ngae aqjox maeq nga laer bi hawlar mawf mya. Garnae nar haeq gar saqlaqma miqcur aqyawf danlar taq nga, aqyawf-anr ya bifnaeq ma de. Uqduq tanq ma lawr-eq, yawqghaq navluf irkanr pawjawr nae yahaw-eu maqaer lawr-eq, dawqcawq puq mawf mir-a. Ngaq-euq tsawrmyanr nar miqcur poe miq-aq lawr-eq, gar arbar mawrlar lof-aer ngaq-euq lafkhoer nar lawr-eq, zaq smr ghaq jawr nae-euq aqli nyiq li aqbur tiq bur laer nar nymr nar, Miqyaer gar khar ghaenya lof-aer mrnuq khoernar, jeqha meuq aqkaq Kalizaq armaf armur nae mrluf-eu ma lawr-eq. Aqgar guiqlanq zawr ma-aer huiqnya laer aer dawqcawq puq jeq pyeuf ma lawr-eq. Gar yaerdawq kawqymr lafkhoer aryamq bif-awr nae, heugar yaerdawq kawqymr nae lavsav taq-awr nae yaerdawq yaerbof dzaw lafkhoer, ngaq ha Eqbeq Eqbi yadzaw ni khawfni, mrtaq-euq sartaq-euq jeq pyeuf-awr laeqhmq taq-euq jeq pyeuf mirnae, mirnae irkanr pawjawr deuq khawfni haw deuq-anr bae lawr-eq, kurcawq jeq pyeuf ma lawr-eq. Aqjox jov-aer yajanr nga nar, Eqbeq saq-anr jawrjir-awr, Eqbeq hof jawrjir nar awqni Eqbeq Eqbi ngaq ha nae jawrle nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr-eq. Yawqghaq navluf-anr lawr-eq, Miqyaer sheuqghae luf-ur. Nar gar nymrcif-eu gar aryamq lafkhoer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf ma lawr-eq. Gar mrdzaw dzaw-awr jeq khawf pyeuf-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf kar-eu laer kurcawq jeq khawf pyeuf ma lawr-eq. Gar nymrcif ngaq nae aer-euq za-euq lafkhoer nar, ghaqkhaer deuvma yaef lafkhoer lawr-eq, tif-awr nae deuvzaq tif-awr nae 40 keuvni anr-a lawr-eq. Mirnae gar aqgeu jeq garkawv tafler nga laer aernar, Pirlirpuv nae Miqyaer gar mr-euq gar tafler-eu jeq pyeuf mae lawr-eq. Teumirnae lof-aer aermawf mya lawr-eq, Pirlirpuv aqyawf daefzir heugar bae aqyawf khaeq-aer khav-eu jeq aryamq keuv lafkhoer gar bae yamr gar ya hawmawr lawr-eq. Heugar deuvma yaef heugar maqkeuv lar miqsaq-aer pyeuflar-euq garkawv heugar nar aqjeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav bi tafsaef-awr nae 40 nan byanlar-awr aqyawf aertaq yaf-euq khoer nawmaf-euq khoertav loftawq-awr nae, aqjeq nga laer aernar, muiq-eu shawr-eu shawr saflar nawmaf khoertav zafkale nae maqngeur nar, taq irdov de laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae lawr-eq. Teumirnae ghaqkhaer deuq laqkhaq tiq caer muiq-eu shawr-eu shawr saflar za-awr nae aqyawfmaf dawqbav bavlar-awr, aqyawfmaf mr-eu jeq laqkhaq tiq caer mr-awr nae lawr-eq, mr-awr nae aqyawfmaf mr-eu jeq yamawr ngae tiqjawr, meuq khoer meuq lafkhoer lawr-iq yakhaeq khavlar-eu jeq pyeuflar-euq heugar bae dzawgeuf-eu deuvma 8 lafkhoer anr mae lawr-iq. Teumirnae Pirlirpuv-euq daefzir heughaq nar aqjox-aer nga laer aernar, aqyawf ghaqkhaer ghaq maqngeur yar lawr-iq. Aerkhawf ni ghaqkhaer deuq naeq-aer caw mr-awr nae lawr-iq, aqyawf-euq lafkhoer nar aqjeq nga laer aernar, muiq-eu shawr-eu shawr saflar tiqbyan ni za-awr nae ghaqkhav-eu ghaq lawr-iq. Nar aqyawf daefzir lafkhoer yamawr lar-eu tiqjeq nar lawr-iq, sarjax zif-eu lawr-iq, sarjax zif-eu hawr nae khaqduq ni yawdaef daef-awr nae yawshawr saflar tiqbyan ni mr-eu ghaq pyeuf mae laer heulof ghaq yurgeuf ma lawr-iq. Heugar uqsoe aer lof-aer deuvma 8 lafkhoer khaeq-awr khav-eu jeq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nae maqpaf tawq nya laer aer-eu heugar bae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr-iq. Uqdzan dzan ma lafkhoer lof taq-awr nae ghaq yurgeuf ma lawr-iq. Aqjox nga laer aernar, heu yamq lafkhoer lawr-iq, Pirlirpuv-euq aryamq lafkhoer aqjeq nga laer aernar, khaeq-awr khav-eu heu lafkhoer muiq-eu shawr-eu shawr saflar byanle-awr nae mr-eu jeq khoer, deuvma 1-awr nae yawnyir 8 heugar bae ngaq-euq lafkhoer ghaqkhaer deuvma 8 heugar bae byanlar-eu jeq pyeuf-a lawr-iq. Byanlar ngae tiqjawr heugar bae khaeq-aer khav-eu jeq yadaq-euq lafkhoer lawr-iq pyeuflar-euq garkawv pyeuf-eu mae lawr-iq. Mirnae heugar bae aqjox nga laer aernar, ghaqkhaer deuvma 1 yawnyir 8 lafkhoer aertaq-euq, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav yaqkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav-euq mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aer-eu lafkhoer heugar bae yamawr-euq lawr-iq. Heu yamq lafkhoer Saqteqpaq laer kur-eu heughaq khawfni, aqyawf khawfni muiq-eu shawr-eu shawr saflar tiqbyan za-awr nae khaqduq ni Miqyaer-euq dawqkawq maeq-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq tiq caer shirgar maqguv ni maeq-awr nae, aqyawf lafkhoer lawr-iq shirgar keuvni yadaq-euq Saqteqpaq-eu garkeuq lafkhoer lawr-iq, aqjeq nga laer aernar, heu yamq lafkhoer pyeuflar-euq heu lafkhoer caevbyav jir-awr nae lawr-iq, caevbyav jir-awr nae-euq tiqghaq tiqgar ir-eu gar pyeuflar-euq Pirlirpuv-euq garkawv pyeuf-eu mae lawr-iq. Gar dzawgeuf-eu ngaq jeq jav gar nae-euq heugar dzawgeuf-eu naqba 1 lafkhoer nar, shaqzanq yadaq ngae guiqlanq dawq ngaeq-aer khawf ir-eu mae laer aertaq-euq mae lawr-iq. Heugar bae lafkhoer lawr-iq. Teumirnae heugar shaqzanq jeq keuvle-euq mae lawr-iq. Aqyawfmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lawr-iq, khaqduq ni ngaeq ngae tiqjawr aqyawfmaf yadaq-eu aqyawfmaf lafkhoer keuvle-euq yawqjeq navluf lafkhoer nae maqbi paftawf ni aqyawfmaf mr-euq gar yamawr-a lawr-iq. Heugar bae Jarlif sanqbof lawr-iq ghaqkhaer deuvma 8 yawnyir 1-eu gar bae hawkar-euq lawr-iq. Aqjeq nga laer nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tiqjeq nae-iq maqpaf tawf nya laer aer-eu heugar bae dzawgeuf lar kar-euq lawr-iq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 8 yawnyir 1 heugar bae aer-eu nar, Saqteqpaq-anr saef-eu gar Sawrluv khawf nuima tsaq-euq mae. Khoerngae nan-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu Kalizaq-anr jan-eu armur khaeq dui khav duidui-eu gar yadaq-euq mae. Lawr-iq, ghaqkhaer deuq lawr-iq, maqngeur nar Kali-eu anr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yurdav mirkhanq-anr hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq-anr doeni caevbyav ghae-euq mae laer aer-eu gar bae mawrlar-eu mae lawr-iq. Teumirnae heugar heu yamq lafkhoer Sawrluv khawfni aqjox nga laer nar Saqteqpaq-anr nyaef-awr nae lawr-iq bisaef gar jawrluf mae laer aer-eu mawrlar-eu mae lawr-iq. Ghaqkhaer deuvma 8 yawnyir 1 lafkhoer lawr-iq. Teumirnae yamawr ngae tiqjawr ghaqkhaer deuvma 1 yawnyir 8 heugar byanlar-euq lof-aer heugar yamawr ngae tiqjawr lawr-iq, shaqzanq yadaq ngae tiqjawr guiqlanq dawq lawr-iq ngaeq-aer khawf ir-eu mae laer. Teumirnae maqpaf tawf nya-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu lafkhoer khaeq-aer khav-eu jeq nae khawfni maqpaf tawf nya nga laer heugar dzawgeuf ma lawr-iq. Aqdui ha lafkhoer khawfni lawr-iq, iqnan taq-iq mirkhanq lafkhoer jawr-eu heugar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr-iq. Heu yamq lafkhoer aqdui maqjawrluf mirnae aerkhawfni, aqduimaf-euq meuq dawqpae jawr-eu deuq heu yamq lafkhoer khawfni jawrluf nga laer heulof-aer yamawr ngae tiqjawr lawr-iq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tiqjeq nae maqpaf tawf nya aer heugar mawrlar-eu mir-a lawr-iq. Teumirnae heugar ghaq yurgeuf ma lawr-iq, ghaq yurgeuf-awr nae gar dawqpae jawr-eu yawqmeuq yawf khawfni ghaq yur-eu jeq bipyeuf mawf mir-a lawr-iq. Teumirnae heugar bae dzawgeuf-eu jeq lawr-iq. Ghaqkhaer deuvma 8 yawnyir 5 lafkhoer lawr-iq pyeuflar-euq Pirlirpuv khawf, Saqmaqliv meuq-anr ir-awr, aqyawfmaf-anr Kali-euq garkawv dawqmaeq maeqnaeq mae laer, tsawrhaq khoerdeuq Pirlirpuv meuq-anr maeq-eu gar yagaq-awr, khavjeq ghae-eu jeq-anr jan-awr mawr-euq mirnae, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, aqyawfmaf-euq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq geuf-eu mae laer aer-eu lafkhoer yamawr-eu mae lawr-iq. Teumirnae, ghaqkhaer sanqbof heugar deuvzaq ngaq-anr heugar bae hawngae tiqjawr lawr-iq, aqyawfmaf khaerkhav-eu aryamq lafkhoer yadaq duidui lawhawr khawfni lawr-iq, Kalizaq khawfni ngaeq-aer myaqlar nga, ngaeq-aer narhaq-eu jeq arbar gar mawrlar nga laer aer-euq mawrlar nya lawr-iq. Dzawgeuf-eu nyiq deuv tiq deuv lafkhoer khaeq-awr khav-eu jeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqpaf tawf nya laer aer-eu heugar lafkhoer lawr-iq. Aqjeq nga laer aernar, dzawgeuf-eu nyiq deuv tiq deuv Miqyaer dawq-aq, baoq-anr nyirpaq sarma-anr ghaqler-eu mae laer aer heugar lafkhoer dzawgeuf kar-eu lawr-iq. Aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, nafdui-awr Miqyaer-euq dawq nar, aqdui arbar mawrlar lof-aer, micaer miseq nyiq pawq tav-eu navmaqtser tav-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-aq lawr-iq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae khawfni maqnyaef taeq nya-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq pyeuf-eu mae lawr-iq. Teumirnae, aqdui-euq lafkhoer javluf-eu, aqdui lafkhoer yamawr-eu nymr-eu sarkaq heu yamq lafkhoer khawfni, aqjeq nga laer aernar, baoq anr-eu Miqyaer-euq dawqkawq heu lafkhoer lawr, nyirpaq sarma maqaer, aqjeq nga laer aernar, yawqjeq nav-euq saflar maqmuiq-eu saflar-anr bae ghaqler jir nya baoq anr mae laer heulof dzawgeuf ma. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, muiqdui shawr duidui-anr aqdui-euq daefzir-anr lavpar nya-eu micaer miseq nyiq pyawq tav-eu lof-aer tav-eu mae laer aertaq-euq lof-aer byanlar-euq mae lawr-iq. Khaerkhav-eu jeq jav-eu lafkhoer lawr-iq, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu khawf ir-eu mae. Ngaeq-aer khaerkhav-eu jeq yadaq ngae tiqjawr ngaeq-aer lawr-iq, Miqyaer-euq baoq anr-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq dawq baoq pyeuf-eu baqda mirnae, ngaeq-aer khaerkhav-eu jeq keuvle ngae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeq-aer khawf ir-eu mae laer. Teumirnae deuvzaq nyiq lafkhoer aqdui yahaw ngae tiqjawr, Miqyaer dawq-aq lawr-iq, tsawvpaef tsawvpav nya-eu, Miqyaer dawq-aq lavmuiq nya-eu, Miqyaer dawq-aq lavpar nya-eu dawq pyeuf-awr, baoq anr-eu Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf mae lawr-iq. Teumirnae ghaqkhaer deuvma 8 yawnyir 11 lafkhoer yahaw ngae tiqjawr lawr-iq, aqyawf mawrlov lov-eu aqyawfmaf-anr bi zanqler-eu myanrlar-euq mirnae, aqyawfmaf aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu mae. Aerkhawf, Pirlirpuv Miqyaer uvlanr-eu garkawv hawr-eu, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr garkawv dawqmaeq maeq-eu gar aqyawfmaf janlar-awr, zaqmiq aqbur hawr-eu yaqyo aqli deuq khawfni bartirsaq hageuf lar-euq mae laer aer-eu gar yamawr ngae tiqjawr lawr-iq. Aqjeq nga laer aernar, heugar lawr-iq, Sirmoq laer kur-eu lawr-iq, tiq ghaq mawrlov lof-eu tiq ghaq lawr-iq, aqyawf Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae, Yeqsur Kali-euq dawq-anr bae narhaq luf-eu gar yamawr-eu nga. Teumirnae lawr-iq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq lawr-iq, khaeq-aer khav-eu ngaeq-aer khaeq-aer khav-eu jeq jav ngae tiqjawr lawr-iq, ngaeq-aer lawr-iq, laqkhaq caer-eu dawq khawf ir-awr nae, daefzir lavpar-eu, daefzir lavmuiq-eu, daefzir pov lavpar lar-eu jeq-anr Miqyaer-euq baoq pyeuf nga laer heugar dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr-iq. Khaeq-awr khav-eu jeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqpaf tawf nya laer heugar ghaqkhaer deuvma 8 yawnyir 26 lafkhoer dzawgeuf-eu smq deuv tiq deuv lafkhoer aqjeq laer aertaq nga nar, guiqlanq dawq maeqngae yawshawr saflar-euq tersar narhaq-awq laer aer-eu lafkhoer lawr-iq. Heugar heu yamq lafkhoer gar bae Jarlif deuvma 8 yawnyir 26 lafkhoer lawr-iq, aertaq-euq nar, khoerngae Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Tmr-awq, lar-ov paw jawr-eu Yeqlursaqlaeq-anr nae Gaqsaq meuq-anr ir-awq. Garma khoerkanr ir-awq laer, garma khoerkanr-aq bawrtsanq bawrdanr mae laer aer-eu gar yamawr lar-eu mae lawr-iq. Deuvzaq 29 lafkhoer aernar, khoerngae muiq-eu saflar Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Nawr manq lavlawq-anr taemir-awr, manq lavlawq naeq-aer ir-awq laer heugar aqjeq nga laer aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjamaeq ir ngae tiqjawr lawr-iq, khaeq-aer khav-eu heu yamq lafkhoer yawshawr saflar-euq tersar ya narhaq-euq aryamq pyeuf nga. Teumirnae iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lawr-iq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq ir ngae tiqjawr yawshawr saflar-euq tersar-anr narhaq nar, lawr, yawshawr saflar sheuqghae lof ir nar, ngar dzaeq-aer muiq-eu jeq aqdui ha yamawr nga laer, heugar deuvzaq 26 lafkhoer Pirlirpuv-anr aernaeq-euq mae lawr-iq. Mqtav ghaqkhaer oe-awr nae aqyawf-anr bae aernaeq-eu, Pirlirpuv-awr laer aernaeq-euq mae lawr-iq. Nawr ba Yeqlursaqlaeq meuq-anr lafov pawdzer dzaq-anr ir-awq laer khaer ngaeq ngae, khaer naeq ngae tiqjawr aqyawf tur-euq mae, tiqpov taef-aer tur-euq mae lawr-iq. Teumirnae deuvzaq 29-anr aer ngae tiqjawr, manqlav lawq-anr tae mir-awq laer tawv yawshawr saflar. Teumirnae aqduimaf dzawgeuf-eu aqgeujeq nga nar, aqdui guiqlanq dawq maeq ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ngae, yawshawr saflar tersar narhaq nar, ngar dzaeq-aer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq garma yamawr, Miqyaer nae sheuqghae-euq tsawrhaq laeqhmq taq-eu jeq khoer yawawq awq-aer lawr-iq, Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr nae daefpov daefpar-eu jeq yamawr nga. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-aq, ngaeq-aer khaeq-aer khav-eu jeq jav ngae tiqjawr aqgeu yaq maqkaq lawr-iq, yawshawr saflar gar mrnya nga laer Pirlirpuv daefzir-anr gar bae yamawr-eu ma lawr-iq. Teumirnae dzawgeuf-eu deuvma smr heu lafkhoer aqdui yahaw ngae tiqjawr, guiqlanq dawq maeq ngae tiqjawr yawshawr saflar-euq tersar-anr narhaq-euq heu nar, tsaq duidui-awr aqdui Kalizaq Pirlirpuv daefzir-anr lawr-iq, dzawgeuf-eu tsaq nga laer aqyawf khaqduq ni daef-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq ja maeqmawf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq pi-awr daefluf-eu ngae tiqjawr, aqyawf yawshawr saflar-euq tersar narhaq-awr nae, aqyawf khar mrmawf-eu maqngeur lawr-iq, aqyawf khar ir gar ir mawf gar ir-eu maqngeur. Aerkhawf ni, yawshawr saflar-euq tersar narhaq-awr nae, aqyawf mr ngae tiqjawr lawr-iq, heugar pyeuflar-euq gar lafov paw hawka ghae kar-euq lawr-iq. Pirlirpuv-euq daefzir aqyawf guiqlanq shar ngae maqaer, aqyawf yawshawr saflar-euq tersar yagaq ngae tiqjawr lawr-iq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu khawq ir-awr nae, aqyawf nae mr-eu jeq-euq gar lafkhoer lawr-iq, Yeqsur Kali-anr hageuf lar-eu myaq duidui-eu ngaeq-aer heu yamq lafkhoer nyaefsuf lar-eu meuq uvlanr-eu aqyuif aqtsu deuq uvlanr ngae tiqjawr lawr-iq, yanrtaq khoftaq nae nyaefsuf lar ngae tiqjawr heu lafkhoer khawfni lawr-iq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu maqnyaef naq ni, yawshawr saflar-euq tersar narhaq-eu baqda mirnae pyeuflar-euq gar Miqyaer dawqkawq-eu gar bae yamawr-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu heugar yamawr-euq ma lawr-iq. Teumirnae maeqhu paw hawngae tiqjawr lawr-iq, Maqtaeq deuvma 9 yawnyir 9 lafkhoer aqjeq laer aertaq nga nar, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq. Khoerngae Maqtaeq tsawqtur-awr, Yeqsur-euq maeqnan cantae ghae-euq mae laer aertaq lafkhoer yamawr-euq ma lawr-iq. Aqjeq nga nar, Maqtaeq heughaq nar lawr-iq, Yeqsur Kali nae aqyawf maeqnan cantae lar-awq laer kur-eu tersar yagaq-euq mae lawr-iq. Maqtaeq heughaq aqyawf tiqjeq maqshar noeq ni, Yeqsur Kali kur-eu tersar narhaq-awr nae, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ghae-euq baqda mirnae, aqyawf daefzir lawr-iq zawr ma-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf-awr nae lawr-iq, Miqyaer dawqkawq hawq-ir gaq-aer yamawr-eu mae lawr-iq. Teumirnae, heugar 2 Tirmorseq deuvma 1 yawnyir 7 lafkhoer aertaq-euq nar lawr-iq, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu maqngeur-a laer aertaq-euq gar yamawr ngae tiqjawr, aqdui yawshawr saflar-euq tersar narhaq ngae tiqjawr, khaqduq ni anrlar-awr Pirlirpuv-euq daefzir-anr hawgeuf ngae tiqjawr, aqyawf-euq lafkhoer lawr-iq, nuima guv-eu maqanr ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr nae daefluf-eu daefzir-anr yamawr-eu baqda mirnae, yawshawr saflar-euq baoq mrnaeq-euq aqyawf khoertav yamawr-eu nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr-iq. Maeqhu paw le ma lawr-iq. Dzawgeuf-eu oeqkawv tiqkawv lafkhoer lawr-iq, yaerdawq ghovshaw ni maeqnaeq tsovnaeq ghaq yajawr-eu mae laer aer-eu lafkhoer lawr-iq. Aqjeq nga laer aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Pirlirpuv aqyawf heu yawshawr saflar aer-awr nae, yawshawr saflar ir-awq laer khaer ngaeq ngae tiqjawr, aqyawf heugar bae yamawr ngae tiqjawr lawr-iq. Lormav sanqbof deuvma 10 yawnyir 14 lafkhoer aertaq-euq lawr-iq. Aerkhawf, aqyawfmaf aqyawf-anr maqjan nar, aqyawf aqjox-aer kur-eu, aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-euq nar, aqyawf-anr aqjox-aer janlar nya-eu, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr-eu nar, aqjox-aer gaqnya-eu lawr-iq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu nar lawr-iq, arnavni muiq-awr arnavni daefzir lavpar nya khawfni, tiq ghaq-iq maqjamaeq-awr tiq ghaq-iq maqaer naeq-eu nar, maqsiq nya-eu mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu nar, yagaq-eu mirnae lawr-iq, yagaq-eu mirnae gaq-eu khoer aqjeq garkawv yagaq nga. Laqkhaq caer-eu Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq-eu baqda mirnae, noeqpov noeqpar-awr nae lawr-iq, ghovshaw nyalar-eu lafkhoer hageuf nyalar-eu mae. Teumirnae Pirlirpuv aqyawf aqjox nga laer nar, aqyuif tiq ghaq-anr yamawr ngae tiqjawr lawr-iq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf Yeqsur Kali-euq garkawv guiqluf-eu mawr-euq baqda mirnae ja shaw naeq-euq mae. Pirlirpuv aqyawf lawr-iq ja shaw naeq-awr nae, heughaq lawr-iq, aqjox nga nar, Ertiopir-euq aqyuif geufluf-eu meuq heu meuq-anr bae jawr-eu aqyuif tiq ghaq-iq mawr ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq garkawv aqyawf lawr-iq, Pirlirpuv aqyawf ja shaw naeq-awr nae ghovshaw nyalar-euq mae lawr-iq. Teumirnae heugar dzawgeuf-eu ma lawr-iq. Manqlav lawqdziq-awr nae canluf gar ir-awq laer khaer-eu baqda mirnae, aqyawf maqguv ni ir-awr nae lawr-iq, heugar yamawr-euq ma lawr-iq. Khaeq-awr kav-eu jeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqpaf tawf nya aer dzawgeuf-eu ngaq kawv tiqkawv lafkhoer, aqdir jan nar bartirsaq hageuf-eu tsaq mae laer heugar bae dzawgeuf ma lawr-iq. Aqjox nga laer nar, Pirlirpuv nae aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ja shaw naeq-awr nae aqyawf guiqluf-eu khoer lafkhoer aqyawf tiqpov taef-aer janlar-euq mae lawr-iq. Aqyuif heughaq nar heugar ghaqkhaer-eu sanqbof deuvma 8 yawnyir 37 hawr 38 heugar aqjeq laer aer nga laer aernar, khoerngae Pirlirpuv aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf jan nar, bartirsaq hageuf nya taef-a. Khoerngae aqyuif khoerghaq aer-eu, Yeqsur Kali-euq Miqyaer zaqyo nga laer ngar jan ma laer aernaeq-euq mae lawr-iq. Deuvzaq 38 aernar, khoerngae aqyuif khoerghaq dawq bif-awr, manqlav lawq-anr binaq-euq mae. Pirlirpuv hawr-eu aqyuif khoerghaq ircuf-anr ur ir-awr, Pirlirpuv aqyawf-anr bartirsaq mrnaeq-euq mae laer aer-eu gar yamawr ngae tiqjawr, heu yamq lafkhoer aqyawf, Pirlirpuv aqyawf aqyuif heughaq-anr bae jamaeq ngae tiqjawr, ghovshaw lar-awr aqyawf aqdir jan ma laer aernaeq-euq Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae lawr-iq. Teumirnae aqdui ngaeq-aer khaeq-aer khav-eu maqngeur nar, aqdui-euq nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu lafkhoer janlar-eu nar, aqdir jan nar, aqdui bartirsaq hageuf-eu tsaq nga laer, aqdir jan nar, bartirsaq mr-eu teu-aq lawr-iq, dawqdawq-aer maqjawr-eu ghaq nga laer heulof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr-iq. Teumirnae haegar Yaqkov deuvma 2 yawnyir 22 lafkhoer aertaq nar, aqyawf jan-eu naeq-aer tiqkawv lof-aer mr-awr shar-eu mae. Mr-awr shar-eu mirnae aqyawf-euq nuijan khoer byanlar-euq mae laer mawrlar-eu maqngeur-a lor laer heugar yamawr ngae tiqjawr lawr-iq. Ertiopir-euq aqyuif heughaq lafkhoer lawr-iq, aqjeq nga laer aernar, Pirlirpuv nae maeq-awr nae janlar-euq baqda mirnae, aqyawf nuima lafkhoer taef-aer jan-eu maqngeur. Aerkhawf ni, jan khoer nuima lafkhoer hageuf-awr nae, khaqmae nae hageuf-awr nae, aqyawf ircuf jav-eu gar yamawr ngae tiqjawr, tiqjeq nae maqbi lavtsoeq ni, jan khoer mrdov lef-awr nae bartirsaq hageuf-eu gar yamawr ngae tiqjawr, heu lafkhoer lawr-iq, heu yamq lafkhoer khaeq-awr kav-eu jeq lawr-iq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqpaf tawf nya-aer heu lafkhoer dzawgeuf-eu lawr-iq, arsaq saq-ir deuv lafkhoer dzawgeuf-eu lawr-iq, naqba tif khaeq-awr kav-eu jeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqpaf tawf nya laer aer-eu lafkhoer, aqjeq nga laer nar, shaqzanq yadaq ngae guiqlanq dawq ngaeq-aer khawf ir-eu mae laer aer-euq dzawgeuf ma lawr-iq. Aqdui-euq lafkhoer khawf ni lawr-iq, ngaeq-aer shaqzanq yadaq ngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu lafkhoer aqdui-euq daefzir lavmuiq-eu dawq pyeuf-awr nae aqdui daefzir heu lafkhoer lavpar-eu jeq pyeuf-eu mae lawr-iq. Ngaeq-aer aqdui-euq daefzir aqgeu jeq keuvle-awr aqgeu jeq shaqzanq yadaq law hawr khawf ni, Miqyaer dawq-anr maqpaf tawf nya lawr-iq. Nyiq, Miqyaer dawq baoq-anr nyirpaq sarma-anr ghaqler-eu lawr-iq. Teumirnae aqgeu jeq garkawv khawf maqaer, aqgeu jeq-eu aqjox lur ghae-eu tsawrhaq law hawr khawf ni, Miqyaer lavpar nya baoq-anr mae laer lawr-iq. Dzawgeuf-eu smq deuv tiqdeuv lawr-iq, guiqlanq dawq maeqngae yawshawr saflar-euq tersar narhaq-awq laer heulof-aer aer dzawgeuf ma lawr-iq. Teumirnae yawshawr saflar aqdui-anr sheuqghae ngae tiqjawr lawr-iq, muiq-eu jeq aqdui ha-eu daefzir keuvle-awr nae yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer lavpov lavpar-eu jeq yamawr-eu mae lawr-iq. Mirnae dzawgeuf-eu oeqdeuv tiqdeuv lawr-iq, yaerdawq ghovshaw nyani maeqnaeq tsovnaeq-eu ghaq yajawr-eu mae laer. Teumirnae yaerdawq aqdui ha yagaq ngae maqghovshaw nya ngae tiqjawr lawr-iq, maeqnaeq tsovnaeq-eu lawr-iq, maeqshaw naeq-eu heughaq jawr-eu nar, yawdui ma-aer huiqlar manrlar-eu mae lawr-iq. Mirnae, dzawgeuf-eu ngaq deuv tiqdeuv nar, aqdir jan nar bartirsaq hageuf tsaq mae laer aer-eu lafkhoer heulof-aer arsaq saq ma lawr-iq guiqlanq huiqma. Miqyaer bosav luf. Saqlaqma sawr lafkhawf taev naeq khar-euq. Zanr mq mya de, saqlaqma sawr nae maeqnaeq taq-euq garkeuv nar, ghaqkhaer deuvma yaef nar, ghaqkhaer deuq bikhaeq bikhav-euq garkawv mae. Nar aqyawf nae uqdzan taqtaq nar, khaeq-eu khav-eu jeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqpaf tawf nya laer aqyawf nae aer-euq lof-aer aqdir pyeuf mae de. Ghaqkhaer deuvma yaef-aer hawngae, Paqliqsaer deuq hawr-eu zanrmaeq deuq nae noeq ngae-aq, diqsaef jir nae lavbyov jir ma laer khoerlof noeq mae. Aerlawkhawf, khoergar deuq-anr Yeqlursaqlaeq jawrgar saqdeqpaq-anr diqsaef-awr nae, Kalizaq deuq guvlar-awr nae caevbyav jir ghae nya laer ngaeq dzaeq ngaeq, ngaeq dzaeq ngaeq, laqkhaq caer guiqlanq dawq hawq-ir nga laer khoerlof mawrlar mae. Nar, ghaqkhaer deuvma tif deuvzaq yaef lafkhoer, yawshawr saflar zafkale-awr baoq za ngae, mirkhanq doeni laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-ir mae laer aer-eu sarkir kamq-aer aer-eu khoer khawfni byanlar-euq tiqjeq pyeuf-eu mae de. Nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir-anr khoerlof-aer kurcawq mawf mya. Teugar deuq-anr narhaq luf-eu deuq lawr. Teunav maqtser ghovshaw mawf nar khawfni ghaqkhaer deuvma yaef-anr tiqpov guipov-ir haw laer, nymr nar, saqlaqma arbeu aqyawf maeqlar mae de. Aqgeu, arjeq aqgeu jeq-eu garkawv nga laer nar, Sawrluv Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu garkawv, maqngeur nar Sawrluv daefpov daefpar-eu garkawv, ghaqkhaer deuvma ghoeq lafkhoer anr mae de. Nar aqyawf nar aqgeu deuq jawr nga nar, pomq fumfeu jawr nga de, hawrjeq maeqsoeq paw jawr nga. Nar-eu mirnae aqyawf danlar taq nga haeq nymr aqyawf-anr yabif naeq ma. Yawqha navluf-anr yawzeu baw lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma aerlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr arbeu laer kur ma. Arlawq, ngar cawq baw-awr zawqjir baw-awr ngaq-euq uv nae zaqmiq zaqyo nyiq ghaq smr ghaq byanni jawr ma. Heugar anr heudeuq nar ngaq-euq zaqmiq zaqyo pyeuf nga arlawq. Iqnan guiqlanq zawr ma-aer huiqnya arlawq. Iqnan bar tiq tser oeq smr siq-eu bala 2024 khof arlawq. Uqcif ciftaw pawdzer Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu aryamq parbif naeqlaf-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf-eu laer ghae-eu garkawv uqdzan arlawq. Daefzir parlar-euq tsawrhaq tiq ghaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu laer ghae-eu ma arlawq. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma ghoeq deuvzaq tif-anr nae 43-euq lafkhoer anr-eu garkawv mae arlawq. Daefzir parlar-euq, muiqlar-euq, Miqyaer maqzmq nya tsawrhaq Miqyaer zmq nya lar-euq, tsawrhaq maqzmq nya tsawrhaq tsawrhaq zmq nya lar-euq, zawr ma-aer muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq-eu garkawv Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq mae arlawq. Khoernar, ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma ghoeq deuvzaq tif-anr nae 43-eu lafkhoer anr-eu garkawv mae. Garkawv heukawv lafkhoer dzawgeuf paq-aer ghae-eu maqaer jircoer ni ghawqmya jeq anr mae aerlawq. Aerkhawf ni, nymrcif aqduimaf dzawgeuf lar-eu jeq nar, tiqdawq-anr nae ngaq dawq-anr keuvni taef-aer tiqkawv lof-aer aer dzawgeuf lar ma. Daefzir parlar-euq laer aer ngae tiqjawr, yawtsur tsur tsur-aer jawr-eu yawjae jae-eu gar aer maqngeur-aer, yawjae jae-eu yawtsur tsur lar-euq gar aer-eu maqngeur de arlawq. Daefzir aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae daefzir-euq saflar muiqlar parlar-euq gar aer-eu ma. Ghaqkhaer-euq sanqbof-aq, ghaqkhaer deuq nae gar mr-euq garkawv boftaq-euq sanqbof tiqdmq pyeuf mae. Bof-eu ghaq nar, Lurkaf laer kur ghaq nae bof-eu mae arlawq. Gui-eu tsawrhaq deuq nar, aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca arlawq, Kalizaq deuq pyeuf-eu mae. Bof-eu aryamq AD 61 yawkaq-anr heu ngae bof-eu ma. Maeq Jarlif heudeuq lafkhoer, Jarlif heudmq lafkhoer doe doe hawngae deuvma 28 deuv anr-eu mae arlawq. Aerkhawf 28 deuv anr gar deuvma ghoeq tiqdeuv yurlaf-awr nae tiqkawv lof-aer aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Daefzir parlar-euq tiq ghaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yurdov taq-euq ma aerlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Daefzir aqjox-aer parlar nya-eu la laer aernar, ardanq bae-eu dawq-aq Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr nae taef-aer aqdui-euq daefzir parlar nya-eu mae arlawq. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma ghoeq deuvzaq tif-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Khoerngae yamq-anr khawf, Sawrluv-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr saef ma laer guvtsiq nyaef nyaef-aer lmq guv luf-eu mae. Aqyawf pirma yawhuiq ghaq jawr-eu gar le-awr, Kali-euq garma khar tawqluf-eu zaqmiq aqbur zaqyo aqli-anr yamawr nar, aqyawf aqyawfmaf-anr paf-awr Yeqlursaqlaeq-anr sheuqghae ma, sheuqghae ni Daqmaqsaer meuq-anr jav-eu zanr dawqkawq nymr-anr bif-eu sanqbof sharler-euq mae laer boftaq-euq mae. Tiqkawv lof-aer guiqlanq tiqpov shar ma. Guiqlanq bif Aqda Miqyaer-eu, Aqda Miqyaer nawq guiqlanq heugar jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de, nymrcif muiq-eu aryamq za-awr nae nawq-eu dawq-anr narhaq-eu laer ngamaf heugar jawrluf ma hae. Ngamaf ya narhaq-eu yawqghaq navluf-eu daefzir-eu nuima-anr toeqciv-awr nae, maqmuiq-eu daefzir bimuiq lar-awr, maqpar-eu daefzir bipar lar-awr, Miqyaer nawr maqzmq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer nawr zmq nya-eu tsawrhaq bipyeuf lar lawr. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawr. Miqyaer-euq dawq lafkhoer heulof-aer boftaq nga. Tsawrhaq heughaq nar, aqyawf-euq tsawrmyanr nar Sawrluv laer kur-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya lar khoer, Sawrluv laer kur-awr, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr uqduq tanqluf-eu deuq-anr keuvni nyaef-awr nae saef ma laer lmq-eu tiq ghaq pyeuf nga. Aerkhawf aqjeq pyeuflar nga laer aqdui maeqhu paw parhaw kar-eu arlawr. Khoerngae, aqyawf mirtsa ga coq-awr arlawr, aqyawf-anr heulof-aer aer-eu tersar-anr yagaq-euq mae. Sawrluv-or, Sawrluv-or, nawr aqjeq mirnae ngaq-anr khaeq-eu le? Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ngae tiqjawr, tiqpov taef-aer mirtsa ga ka ghae-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur kur-eu tersar aqyawf yagaq-euq mae. Deuvzaq ngaq-anr, khoerngae aqyawf aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le? Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma. Nawr jeqzaq-anr tae-eu darcae-anr baef-eu-aq, yawshaq mae laer aernaeq-euq mae. Ghaqkhaer Sawrluv heughaq arnavni haq gha tiq ghaq nga laer aernar, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan taef-aer maqngeur, janluf-anr deuq-anr keuvni nyaef-awr paf-awr sheuqghae gharduq laeqhmq deur nae le nga. Aqyawf-euq baeqnan can tae-eu, aqyawf-euq cawqdeuq keuvni tiqdeuq sheuq-awr manqdziq-awr nae, aerkhawf aqyawf nae arpyar daqtaq-eu gar aqyawf maqya le keuv-a arlawr. Daqmaqsaer meuq meuq dzer le keuv ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef mqtav nae byale-awr aqyawf manq-anr dziqluf-eu khoer tiqpov taef-aer mirtsa ga ka ghae-euq mae arlawr. Mirtsa ga ka ghae ngae tiqjawr, aqyawf, aqyawf mirtsa ga ka ghae ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur kur-eu tersar-anr aqyawf yagaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur kur ngae, aqyawf-anr gaqler gar nae arlawr, aqyawf aqsur ghaq laer, aqsur ghaq kur nya heu laer aqyawf-anr maqmawr ler-a arlawr de. Aqyawf mirtsa ga ka ghae-awr nae, Sawrluv-or, Sawrluv-or laer, nawr aqjeq ghae ngaq-anr khaeq le laer kur ngae, Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le laer aer-eu mae. Arlawr, myavnuiv bi haw nga, aqyawf myavnuiv maqmawr nya arlawr de. Myavnuiv baef ir-awr nae, aqsur nan maqdzaq maqdawr ni jawr-eu mae laer Jarlif lafkhoer bof-anr taq-euq mae. Aerkhawf khar-anr dawqtawvluf iqnan maqgui jir nya-eu mirnae, yawnymr nymr laer gui-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer heulof-aer yurgeuf ma. Nar Sanqpaq Yeqsur aer-eu arlawr, Ngar-aq nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma laer aernaeq-euq mae. Nawr aqjeq ghae ngaq-anr khaeq le laer, nawr ngaq-anr khaeq-eu teu-aq, jeqzaq-anr bae nae tae-eu darcae-anr bae gar dur-eu taef mae laer, jeqzaq-anr bae tae-eu darcae-anr bae nae nawq-aq kuir narlar taef mae laer aernaeq-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq tersar yagaq ngae tiqjawr aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr, Sanqpaq Yeqsur-eu tersar yagaq ngae tsawqtur lar-awr, myavnuiv baef ir-euq mirnae arlawr, Aqnaqnir nae guiqlanq sharnaeq-awr aqyawf-euq myavnuiv mawrlar-euq mae. Heu nar heu ngae keuvni nar, ghaqkhaer Pawrluv, Sawrluv laer kurluf-a siq, ghaqkhaer Pawrluv maqpyeuf lar-a siq arlawr. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan lar-a siq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-a siq, maqhageuf uqtaf saefle laer haq-a haq-a canluf gar aryamq tsaqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr tanqpuq ir-awr aqyawf-euq daefzir parlar-euq mae. Daefzir parlar-awr nae arlawr, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu mae de arlawr. Daefzir parlar-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawr, daefzir parlar-euq nar aqjeq yamr-eu la laer aernar, Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir yakamq-euq mae. Aqshoe-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ghoe-awr uqduq tanq-eu deuq-anr nyaef ma laer haq gha-eu ghaq nymrpov-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf muiq lawr nga, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr gaqlawq hawr nga laer siqnya lar-awr nae tiqpov taef-aer tsawqtur lar-awr arlawr, saef-eu laer laeqhmq-eu khoer parlar-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq ghae-eu mae arlawr. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 9 deuvzaq 20-anr nae 25-eu lafkhoer anr-eu mae arlawr. Sawrluv tiqpov taef-aer zanr dawqkawq nymr-euq lafkhoer, Kali-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae laer maeqnaeq-euq mae arlawr. Aqshoe tseuv tseuv hawr nae haq gha haq gha can-eu ghaq nymrpov-aq Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-eu naeq-aer tavlaer daefzir parlar-awr nae arlawr, Miqyaer-euq dawqmaeq khav ghae-eu mae. Paf-aer nae tsanr ir laer ir laer ghae khoer-aq maeq khav ghae-eu mae. Aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer garkawv maqya gaq haw-eu deuq jir jawr, Miqyaer-euq garkawv yagaq haw deuq jir jawr taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maqya gaq haw deuq jir jawr, Sanqpaq Yeqsur garkawv yagaq haw deuq jir jawr taef-a. Yagaq haw-eu khawf, yawqha yagaq-eu ghaq maqjan maqhageuf-eu taef-aer maqngeur. Janluf-eu deuq-anr jabu jadoer deuq jir jawr mae de. Janluf-eu deuq-anr maqhageuf coer deuq jir jawr mae de. Aqcawq maqngeur-eu ardanq bae-eu-aq, yawqha-euq aqma aqda, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha-euq maernmr, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq mae. Tiqjeq maqngeur-a. Sawrluv-euq daefzir-anr lavpar naeq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu lof-aer, nawq-euq aqyuif aqnyir, ngaq-euq aqyuif aqnyir-anr lavpar naeq nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Arzaq zmq kar-eu bi haq gha-awq arlawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae, daefzir parlar-awr, daefzir parlar-euq mirnae sharsuq ni maqjawr-aq arlawq, tiqpov taef-aer tsawqtur-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-euq mae. Heu nar, dzawgeuf nyiq dawq tiqdawq lafkhoer daefzir parlar-euq nar aqjeq yamr la laer aernar, daefzir parlar-euq nar, Sanqpaq Yeqsur garkawv sarkir yakamq-euq mae. Iqnan ghawqmya ghaq, Miqyaer-euq zaqma, Kalizaq ma, Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laer aer gar nae, mrdov lef-eu tiqjeq maqya mawr-a. Jarlif gui maqya mawr, guiqlanq shar maqya mawr, jawrnan keuvlar khawf uqduq tanqnymr dav maqya mawr-a arlawq de. Teumirnae, heu nar-aq Miqyaer-euq maeqshi maqtsaq-eu jeq pyeuf nga laer, heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ma laer aernar-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq yamaeq nga, mrnya-eu jeq yamr nga, ardanq bae-awr guiqlanq yashar nga, Jarlif yagui nga arlawq. Heu nar-aq ghaqkhaer Pawrluv-anr haw-awr nae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq dawq tiqdawq arlawq. Daefzir parlar-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq arlawq. Daefzir parlar-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, daefzir parlar-euq nga laer aqcawq jancoer mae laq. Ghaqkhaer Pawrluv daefzir parlar dzeur-euq mae. Aerkhawf, aqyawf daefzir parlar-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-awr nae, meuq yawq meuq yawq-anr irpar ngae, ghaqkhaer deuq jawrgar lekeuv ngae, ghaqkhaer Pawrluv, Sawrluv Kalizaq pyeuflar mae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar mae laer maqjan coer-a, maqhageuf coer-a arlawq. Khoermirnae, aryamq za zmq mae aqyawf keuvni arlawq. Aqyawf aqdir Kalizaq pyeuflar mae, aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr janlar mae, aqdir Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu mae laer, aqyawf-anr cawba-eu tiq ghaq jawr nae, aqyawf-euq garkawv heulof-aer ja shaw naeq-euq mae. Ghaqkhaer-euq deuvma 9 deuvzaq 26-anr nae 27 lafkhoer, khoerghaq Baqnaqbar laer kur-eu mae arlawq. Khoernar, Sawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr, khoernar, Sawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr lekeuv-awr, zaqlanr deuq naeq-aer ghawfler-eu laer laejae-eu khawf, aqyawfmaf dawqtawvluf Sawrluv zaqlanr pyeuflar mae laer maqjan coer-aer guv-eu mae. Sawrluv-aq Sanqpaq Yeqsur-anr janlar mae, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr pyeuflar mae laer maqjan coer-eu taef-aer maqngeur-eu par guv-a siq. Aqjeq mir guv nga laer nar, dzeurlar ngae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov uqduq tanq-eu deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ghoe-eu deuq-anr, nyaef nyaef-aer saef saef-aer khav gha-eu tiq ghaq pyeuf-eu mirnae maqjan coer-a arlawq. Aerkhawf, aryamq zmq-awr nae Baqnaqbar aqdir Sawrluv-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar mae de. Aqyawf garpaer larluf ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr, aqyawf manq-anr nae gaka ghae-awr, myavnuiv baef-ir-awr, maqdzaq maqdawr ni smq nan jawr-awr, khoergar nae nar, myavnuiv mawrlar-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr, aqdir Sanqpaq Yeqsur garkawv sarkir kamq-eu mae. Khoerlof heulof-aer mr-euq mae laer Baqnaqbar laer kur-eu ghaq sarkir kamq naeq-euq mae arlawq. 27-anr, aerkhawf Baqnaqbar aqyawf-anr sheuq-awr ghaqkhaer deuq jawr-eu gar dzoer-ir-euq mae arlawq. Haeq heu nar-aq, Baqnaqbar nae sarkir kamq naeq garkawv nga. Ghaqkhaer deuq maqhageuf coer-a arlawq. Aerkhawf, aqyawf-anr jan-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf naeq-aer pyeuflar-euq gar mawr-euq Baqnaqbar dawqdzawr shawq naeq-eu mirnae, sarkir kamq naeq-eu mirnae arlawq, aqyawf-anr hageuf-awr tiqkawv lof-aer ghawfler-awr nae tiqkawv lof-aer gar mr-euq mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer heugar jawrluf deuq maqaer aer ma. Irkanr paw jawrluf deuq maqaer. Ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr nae daefzir parlar ngaq laer-aq, yawqghaq navluf hageuf coer laer maqngeur. Aerkhawf aryamq zmq kar-eu, aerkhawf aryamq zmq kar-eu, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer tiqjeq-aer laeqhmq naeqlaf-awr nae, nawq-anr maqhageuf coer tsawrhaq nawq-anr hageuf coer lar-awr, nawq-anr maqjan coer-eu tsawrhaq nawq-anr janlar taef-a laer heulof-aer smrdawq tiqdawq lafkhoer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Daefzir parlar-euq gar nae dzawgeuf-eu oeqdawq tiqdawq aerlawq, daefzir parlar-euq mirnae laqkhaq caer-eu jeq taef-aer yatanq puq-eu maqngeur-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 9 deuvzaq 24-anr aerlawq, heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer nuima khaqduq ni dawqmaeq maeq-eu mae. Heqlaqsar tsawrhaq deuq naeq-aer tsawrpyaer pyaer-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr saef-eu laer laejae-eu mae. Zanqler paq-aer arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan lar-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu deuq-anr saef-eu laer laejae-euq aqyawf nga. Sanqpaq Yeqsur-anr janlar nya laer, Sanqpaq Sawrluv-anr baenae saef-eu laer laejae keuvni tiqdeuq par jawr nga arlawq. Khoermirnae, daefzir parlar-awr Miqyaer gar mr-eu saqlaq saqma geuf mir-aer, daefzir parlar-awr Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq pyeuf-eu mirnae, laqkhaq caer-eu jeq taef-aer yatanq puq nmr maqngeur ya de. Miqyaer gar mr-eu deuq-eu daefzir lafkhoer maqaer, Kalizaq deuq-eu daefzir lafkhoer maqaer, shaq-awr zanq-eu jeq yatanq puq mae. Aerkhawf, or-awr nae dawq aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer-euq guiqlanq za mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya arlawq. Daefzir parlar-euq gar nae dzawgeuf-eu ngaq dawq tiqdawq de. Daefzir parlar-euq nar-aq, huiqlar manrlar-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 30 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Khoerngae, Yurdav mirkhanq, Gaqliqlaer mirkhanq hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq doe doe-aer doeni, jawr-eu Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq nuisar of-eu lafkhoer yajawr-awr huiqlar manrlar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, yawshawr saflar ghaq bif-eu lof-aer daef ghae-eu lafkhoer huiqlar myaqlar luf-eu mae laer boftaq nga lawq. Daefzir parlar, daefzir muiqlar nar-aq, ghanrcae kaq-anr noeqshaq paq-aer ghae jeq jav, khanqlanr paq-aer ghae jeq jav gar dur khawf, aqdir daefzir parlar-eu nga laer aqcawq hawmawr-awr aqcawq jancoer lar-euq nar, huiqlar manrlar-eu jeq aqyawf yawf anr nga. Kalizaq armur bymrlar byaevlar-eu jeq aqyawf yawf anr nga. Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu jeq aqyawf yawf anr nga. Aqsur ghaq-anr haw-awr nae, maqmuiq-eu daefzir muiqlar-eu ghaq-anr haw-awr, maqpar-eu daefzir parlar-eu ghaq-anr haw-awr, Miqyaer maqzmq nya-eu ghaq tsawrhaqzaq zmq nya lar-eu ghaq-anr, Miqyaer maqzmq nya-eu ghaq Miqyaer zmq nya lar-eu ghaq-anr haw-awr nae, tsawrhaqzaq-euq maeqshi tsawrhaqzaq maqzmq nya-eu ghaq tsawrhaqzaq zmq nya lar-eu ghaq-anr haw-awr nae, haer, nawr jan-eu Miqyaer teunav nar muiq manr nga jir ya jan nga taq. Haer, nawr jan-eu Sanqpaq Yeqsur teunav nar muiq manr nga jir ya jan nga taq laer, nawr teunav nar doer muiqlar nya ghaq ngar khawf muiqlar nya-eu paq laer, nawr teunav nar doer-eu shawrlar nya ghaq ngar khawf shawrlar nya-eu paq laer, aqyawf-euq baeqnan cantae lar-eu tsawrhaq jawr, aqyawf-euq guiqlanq dawq narhaq-eu tsawrhaq jawr, Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq gar narhaq-eu tsawrhaq myaqlar myaqlar, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu taef-aer maqngeur, nuisar of-eu lafkhoer myaqlar baelar-euq mae laer deuvzaq 30 lafkhoer byacaevni boftaq nga. Aqdui daefzir lafkhoer keuvni, yawqghaq navluf daefzir lafkhoer shaqdaeq shaqnar bi anr mawf. Tiqkhaeq lafkhoer-aq laqkhaq caer gha mae, Kalizaq pyeuflar nar. Tiqkhaeq lafkhoer-aq laqkhaq caer gha mae, Miqyaer gar mr-eu arlawq. Aerkhawf mr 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 nar shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq ngae, ghaqler ni laejae-eu maqngeur, byaerdzae-awr caev byov taef-aer laejae-eu mae. Ghaqler ni laejae-eu nar arsaq saqlar ngae, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-awr, aqdui daefzir zawfjir huiqlar manrlar-awr nae Kalizaq armur huiqlar manrlar taef-a laer heulof-aer kurcawq mawf nya. Daefzir muiqlar parlar-eu taf nar, ardanq bae-eu jeq-aq, aqdui daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq za mae. Aqdui daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq za nar, zawfjir-eu lafkhoer nuisar of-eu jeq keuvle mae. Zawfjir-eu lafkhoer nuisar of-eu jeq keuvle nar, tsaqler dzoerler-eu jeq keuvle mae. Zawfjir-eu lafkhoer tsaqler dzoerler-eu jeq keuvle nar, bawle zale muiqlar sanrlar-eu mae. Zawfjir muiqlar sanrlar nar, Kalizaq armur-anr keuvni muiqlar sanrlar mae. Zawfjir huiqlar manrlar nar, Kalizaq armur keuvni huiqlar manrlar-eu mae. Daefzir muiqlar-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae daefzir daefpov daefpar mr-awr nuisar of-eu jeq aqdui daefzir lafkhoer bi yoer anr le-awr, zawfjir-anr bi keuv-ir-awr, zawfjir nae Kalizaq armur keuvni bi keuv-ir kar-eu. Tiqghaq-anr nae danq ya bae mae. Ngaq-anr nae danq ya bae mae, nawq-anr nae danq ya bae mae arlawq. Yawqghaq navluf ghaq taqbaq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan, aqduimaf janluf-eu ghaq ma, aqdir mar mar tsaq-eu, aqduimaf uqduq tanqluf-eu ghaq ma, aqdir mar mar marjawv ni ghae-eu ghaq-anr uqduq tanqluf-eu arlawq. Khoermirnae, shaq-eu jeq yatanq puq khawf jeq maqngeur arlawq, aryamq zmq-awr nae hageuf coer lar, jan coer ni Miqyaer naeq-aer aryamq zmq taef-a laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Arsaq saq-eu dawq arlawq, arsaq saq-eu dawq, yawqghaq navluf-anr daefzir parlar-euq tsawrhaq bipyeuf mawf mir-a de arlawq. Yawqghaq navluf daefzir parlar-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Parlar dzeur-euq tsawrhaq pyeuf-awq, maqngeur nar parlar luf-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer heulof-aer kurcawq mawf nya. Daefzir parlar-euq nar-aq, bawle zale muiqlar sanrlar-eu mae, nuisar of-eu mae, laqkhaq caer-eu jeq za-eu mae. Bawle zale-eu pyurshuir myawqganq khoer-aq bijav tawq siq aerkhawf ardanq bae-eu jeq-aq, aqdui daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq za-eu mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Tov-aer ngeur nar, daefzir parlar-euq taef, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu taef, teunav nav-aer muiqlar sanrlar, teunav nav-aer bawle zale manr-iq, muiqlar parlar mawf paq-aer ghae mir-a aerlawq. Maqmuiq maqpar lar mawf paq-aer maqghae nya-iq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf mawf paq-aer maqjan coer paq-aer maqghae nya aerlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu taef, nuisar of-eu jeq za-awr daefzir muiqlar parlar-awr bawle zale muiqlar sanrlar nar, aqdui muiqlar parlar ni aqjox ya janr la, daefzir muiqlar parlar ni aqjox ya janr la laer aernar, nymrcif aqduimaf nae narhaq laf-eu tiqdawq-anr nae ngaq dawq-eu lafkhoer ardanq bae-eu dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-anr nae taef-aer daefzir parlar nya-eu mae arlawq. Jarlif ardeuv ghaqkhaer sanqbof deuvma 9 deuvzaq 1-anr nae 19-eu lafkhoer anr-eu mae. Sawrluv laer kur-eu tiq ghaq daefzir parlar-awr nae Miqyaer zmqnya lar-euq garkawv arlawq. Nyiq dawq tiqdawq daefzir parlar-euq nar aqjeq ya mr-eu la? Daefzir parlar-euq nar Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv sarkir ya kamq-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq deuq ghawqmya ghaq Kalizaq taef-aer geuf-awr nae sarsuq ni aqdui mr paq-aer ghae jeq maqmr ni jawrluf nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Aqdui mr paq-aer ghae jeq mr kar-eu laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Smrdawq tiqdawq arlawq, daefzir parlar-euq nga laer aqcawq jan coer mae laq arlawq. Nawr Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer-euq zaqma Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laer aernar, mr paq-aer ghae jeq mr-awq. Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-awq. Jarlif gui-awq. Jawrnan keuvlar nar uqduq tanqnymr dav-awq arlawq. Ghawqmya gar javluf mae arlawq. Jawrnan keuvlar nar gar gar laeqhmq laeqhmq-anr can maqsiq de. Heu-aq jawrnan ngae nan-aq jawr paq-aer ghae jawrduq-anr yajawr mae. Jawr paq-aer ghae jawrduq-aq uqduq tanqnymr mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawfnya arlawq. Oeqdawq tiqdawq daefzir parlar-euq mirnae laqkhaq caer-eu jeq taef-aer khawf yatanq puq maqngeur lar. Kalizaq geuf-eu mirnae arlawq, Miqyaer gar mr-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq taef-aer khawf yamawr-eu maqngeur ya arlawq. Shaq-awr zanq-eu jeq khawf yamawr-eu mae. Aqdui nae aqdui-anr taef-aer yamawr-eu maqngeur-a arlawq. Aqdui-euq maeqhu nae Miqyaer gar mr-eu deuq khawf yadaq dzeur yaf yamawr dzeur yaf-eu nga laer Jarlif lafkhoer hawngae byacaevni mawrlar-eu mae. Arlawq, daefzir parlar-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq dawq tiqdawq arlawq, daefzir parlar-euq nar huiqlar manrlar mae de arlawq, huiqlar manrlar mawf, muiqlar sanrlar mawf, nuisar of mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr tiqkawv lof-aer jan-awr nae hageuf kar-eu, aqyawf-euq gharduq gar mr kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Yagaq-eu yawqghaq navluf-ur Miqyaer bosav luf-ur guiqlanq huiqma. Zawr muiq mya de, saqma beu nae ghaq bif keuv, ghaqkhaer deuvma 9, Sawrluv daefzir parlar-euq gar nae, daefzir parlar-euq laer aer-eu nar, arhu yawjeq jeq-aer nae yawtsur tsur lar-euq gar aermawf maqngeur jer de. Sanqpaq Yeqsur-anr mawr nae arhu ba yawdoer jeq taef mr-euq khoer, aqnymr-aq yawmuiq jeq taef mr-euq, arhu yawqha gharduq taef sharnoeq khoer, aqnymr-aq aqcawq gharduq sharnoeq nya lar-euq gar aermawf nga. Nar khoer taef maqngeur, arhu nar, Miqyaer-euq zaq maqngeur ni lawr, jawrluf gar nymr nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq gar aermawf nga. Aqyuif aqnyir-or, daefzir par ni-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq nae taef parlar nya-euq mae. Daefzir-euq yawpoeq hawmawr nya-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr siqduq baqdanae hawmawr nya-eu taef mae. Ngar aerduq nya ma. Ngaq-euq daefzir khawfni yawduima-aer daefcawv taq-eu tiq ghaq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq duq-awr nae ngaq daefzir khawf arpoeq bawlar-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya. Nar daefzir parlar dzeur-euq nar aqjox siqlar nga laer aer nar, aqdui ha nae arhu daeftaq-awr nae nar aqnymr Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq lar-awr nae tanqdzoer-awr nae maqngeur nar daefzir parlar-awr nae aqjeq jeq zale laer sarkir yapaq nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae haw-eu gardeuv-anr hawjeq ghaqkhaer Pawrluv hawngae aqyawf khawfni sarkir kamq gar mawrlar nga de. Teumirnae aqyuif aqnyir heulof kurcawq mawf mya. Nawr daefzir par mawf mya laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur janlar-awq laer heulof kurcawq mawf mya de. Nymr nar smr ghaq tiq ghaq ir anr ghae ma. Smr ghaq tiq ghaq nar aqsur ghaq nga laer nar, saqlaqma miqbyuq laer kur nga de. Aqyawf-euq nymr nar aqgeu deuq jav nga laer aer-eu nar, lawcaf kaqseq-anr jawr mae de. Saqlaq Tirmorseq naeq-aer jeq uqduq tanqnymr gar mr cawluf mae. Nar aqyawf nar ghaqkhaer deuvma 6 lafkhoer ghaq biflar nga. Aqgeu jeq garkawv nga laer aer-euq nar, ghaqkhaer deuvma 6 lafkhoer nar gar mr cawq maqngeur nar gar mr gar cawba-eu Kalizaq armur-anr gar mr gar cawba-eu 7:16 garkawv nga. Nar teumirnae nymr saqlaqma miqbyuq aqyawf dan-anr taq nae jawr nga. Teumirnae aqyawf-anr ya bifnaeq ma. Yawqghaq navluf baenae dawqcawq puq ma arlawq. Heugar deuq baenae, AB jawrgar deuq baenae jawr jawr-eu saqlaq lor hawr nae, saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf baenae dawqcawq puq ma arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq. Yawqghaq navluf yajir-eu heu-aq Miqyaer guiqlanq baqdanae mir-a. Hawr nae, guiqlanq huiqma Miqyaer nae bifnaeq laf-eu aryaq ya-awr nae, Miqyaer-euq dawq baenae yur-awr nae yadzaq sawq lar-euq arlawq. Teumirnae ngar nar miqbyuq laer kur ma arlawq. Lawcaf kaqseq baenae jawr-eu ma. Lawcaf kaqseq armur jawr nae, heudeuq maqnaeq jawr nae-euq mrnuf ma arlawq. Teumirnae har ghaenya-eu jeq cawba ba mrnuf ma arlawq. Heu nar ngaq-euq yawfjir arlawq. Dzeurlaf ngae nar shif ghaq jawr-iq nar, aqcif nuikhof hawr nae-euq aqbur bur yaq arlawq. Oeqma tiq ghaq ya-iq iqnymr nar aqpiq piq-ir ma arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Oeqpaq khawfni ya-awr nae oeqma khawfni za-euq ma. Heulof durni ngar nar ghaqkhaer yawhuiq 6 yawnyir 1-anr nae 15-anr keuvni dzawgeuf lar ma arlawq. Ngaq-euq garkawv uqdzan nar, Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq laer tsaqtsaq-euq ma arlawq. Nar heugar deuq baenae jawr-eu heu nar, yaerdawq khawf nymr-euq armur-anr 30 mur-euq lafkhoer sheuqghae luf-eu saqlaq saqlaqma mae arlawq. Teumirnae Kalizaq-euq guiqlanq gar mrzaq laer aer ngae tiqjawr, saqlaq heudeuq baenae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya arlawq. Kalizaq armur baenae jawr nae daefzir lawrnaeq-awr nae sheuqghae naeqlaf-euq lawr. Daef-eu saflar-eu gharduq daefzir zirlan damqnaeq-awr nae lawrnaeq peuq-eu mirnae, heudeuq baenae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya arlawq. Teumirnae heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae nga laer lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma de, saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf arlawq. Khoerlof durni, aqduimaf heu Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq laer aer ngae tiqjawr, ngaq jeq dzawgeuf lar-eu ma lawr. Ardanq bae-eu jeq nar, aqjeq laer nga laer nar, maqdur ler-eu gar bimr-eu gharduq Miqyaer beugar-eu tsawrhaq-anr zmq laer kurluf-eu mae laer aer ngae tiqjawr, haqgar deuq baenae, Yorhaq, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1-anr nae 2-eu lafkhoer hawlar ma arlawq. Aqjox nga aernar, khoerngae yamq-anr zaqlanr deuq myaqlar luf-euq mae. Yawqnan navluf dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq-eu, bifnaeq ngae, aqyawfmaf-euq miqcoeq miqma deuq-anr yawmuiq paq-aer maqbif of naeq-eu mirnae, Heqlaqsar dawq ngaeq-eu deuq, Heqbyaer dawq ngaeq-eu deuq-anr dawqghof dov-euq mae. Khoerngae, ghaqkhaer 12 ghaq zaqlanr baqmaf mafma-anr kuruiq-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngamaf Miqyaer-euq dawq maeq-eu byaer-awr, dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq-eu-aq maqtsaq nga laer. Teumirnae gardeur mawrlar-eu arlawr, maqdur ler-eu guiqlanq gar bimr-eu laer Miqyaer beugar-eu tsawrhaq-anr baenae kurlef mae aer ngae tiqjawr, aqduimaf-euq Kalizaq-euq armur baenae noeqmawr lar mir-a lawr. Aqduimaf jawrluf-eu Kalizaq armur heugawr deuq baenae lawr, aqgeu jeq nga laer aer-eu taf nar, maqdur ler-eu beugar-eu gar bimr aer ngae tiqjawr, Kalizaq armur tiq mur-euq lafkhoer ngar nar, ngaq-euq Kalizaq armur baenae ciqcaev-awr nae aer ma lawr. Aqgeu jeq nga aernar, saqlaq ma jawr nae, aqyuif aqtsu jawr nae mrluf mae arlawr. Khoer aqgeu jeq nga nar beugar-eu gar, aqgeu jeq saqlaq nar bimaeq-awr nae, aqyuif aqtsu deuq nar bi cawba-awr, aqgeu jeq aqjox ghae-awr nae Miqyaer-euq gar bihuiq bimanr-ir paq nga laer arlawr. Ngar khawfni tiq ghaq arlawr saqlaq baenae cawba luf ma hawr nae heugar deuq baenae yajawr nae, heugar deuq baenae ebi yajawr le-euq heu-aq, ngaq-euq saqlaq hawr nae ngaq saqlaq ma haer taer naeqlaf-awr nae, beugar-eu gar aqyawfnyaf guiqlanq dawqmaeq-eu taf nar jawqlawr jawqlawr aqjeq jav nga laer bi cawba-eu gharduq ngaq baenae sheuqhaer naeqlaf mae arlawr. Heulof durni, Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11-euq lafkhoer heulof aertaeq-euq mae. Aqyawf tiqghaq nav-anr ghaqkhaer bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq bigeuf-euq mae. Tiqghaq nav-anr guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr saqlaq bigeuf-eu uqtaf, tiqghaq nav-anr maeqzaq bigeuf-euq mae arlawr. Teumirnae aqduimaf Kalizaq armur jawr-eu heu tiqghaq tiqjeq tiqghaq tiqgar yamr mae arlawr. Aqjeq mirnae nga aer-eu taf nar, aqyawf tiqjeq taef mr-eu taf nar maqhuiq maqmanr lar ya arlawr. Aqduimaf nar, lafnoer lafma pyeuf-awr nae carcaq pyeuf-awr, aqlaf heu lawr-eq, carcaq taef-aer javlar nmr-aq maqnyaef yif nya arlawr. Hawr nae lafma taef-aer ghaq ur nga laer-awr nae lafma taef-aer bijav nmr-awq ni maqtuv taeq yif nya arlawr-eq. Teumirnae aqduimaf beugar-eu gar yamr mae laer aernaeq mawfnya lawr. Heulof durni, dzawgeuf-eu nyiq dawq tiqdawq baenae ir ma lawr. Aqgeu jeq nga aernar, Miqyaer kharngeur-eu tsawrhaq-anr baenae zmq nya-eu khawf, daefzir laeqhmq taq-euq tsawrhaq-anr zmq mawf-eu mae. Teumirnae Miqyaer teu aqsurghaq-anr khawfni zmq nya-eu mae. Aqsurghaq-anr yuf mawf nya laer zmq nya-eu mae. Arlawr hawr-eu khawfni daefzir laeqhmq taq-euq tsawrhaq-anr baenae zmq mawf-eu mae laer aernaeq mawfnya lawr. Heulof durni, ghaqkhaer yawhuiq 6 yawnyir 2-anr nae 4-anr keuvni heugar deuq baenae ngar par guilar ma arlawr. Khoerngae, ghaqkhaer 12 ghaq zaqlanr baqmaf mafma-anr kuruiq-awr heulof aer-eu mae. Aernaeq-euq mae. Ngamaf Miqyaer-euq dawqmaeq-eu byaer-awr dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq-eu-aq maqtsaq nga. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer tsawrmyanr muiq-awr, Yawshawr Saflar byan-eu yasiq tsawrganr byan-eu tsawrhaq shif ghaq-anr tserdov-awq. Ngamaf aqyawfmaf-anr gar khaerdar naeq-awr gar heu bimr ma. Aerkhawf, ngamaf-aq guiqlanq shar-awr, yaerdawq-anr taef-aer, yaerdawq-anr taf-eu guiqlanq gar taef-aer noeqtsov taq-awr mr ma. Teumirnae Miqyaer-aq, kharngeur ghaq-anr baenae zmq nya-eu mae. Aerlawr khawfni daefzir laeqhmq taq-eu tsawrhaq-anr baenae zmq mawf mae. Aer ngae tiqjawr, gardeuq ghaqkhaer heugar deuq mawrlar mae arlawr. Aqyawfmaf kharngeur-eu jeq-anr baenae, harloq-eu jeq-anr baenae, khoergawr khoeryaq-anr baenae Kalizaq armur huiqlar-euq gar, harmawf harloq-eu jeq-anr baenae hawhaw-aer khoerdeuq baenae pyav pyav jawrlaw nmr-aq, Miqyaer-euq dawq maqhuiq maqmanr ir nya arlawr. Teumirnae aqyawfmaf heudeuq-eu lafkhoer bi tserdov laf-euq nga arlawr. Tsawrmyanr muiq-awr nae, Yawshawr Saflar byan heugar heu nar, gar heudeuq bimr-eu, hawq bi birnaeq-eu, mircoeq aqnmr bi hawsav-eu, miqcoeq miqma-anr bi hawsav-eu laer tserdov laf-awq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer kharngeur ghaq-anr baenae zmq nya mae laer aer ngae tiqjawr, kharngeur ghaq laer aer-eu teu, aqjox nga laer aernar, zmq nya-eu mae laer aer-eu heu daefzir lavsav taq-euq tsawrhaq-anr laeqhmq taq-anr, tsawrhaq-anr yufmawf mae aer ngae tiqjawr lawr. Heugar deuq mawrlar-eu nga lawr. Yawshawr Saflar yabyan hawr nae tsawrmyanr muiq-eu tsawrhaq-anr baenae ya tser nga laer mawrlar nga. Teumirnae heu aqjeq nga aer-eu taf nar, ghaqkhaer deuq aqyawfmaf daefzir byanbyan ni ya laeqhmq taq-awr nae, Miqyaer bi zmq-eu gharduq laeqhmq dan taq-eu gharduq bi caw mr-eu tsawrhaq khawfni parpov nga laer mawrlar nga lawr. Khoerlof durni, haqgar deuq baenae 1 tsawrmyanrseq yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr nae 5-eu lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae arlawr. Kalizaq armur-anr hawlanr-eu gar mrmawf-eu tsawrhaq, gar yawmuiq tiqjeq mrmawf-eu tsawrhaq mae laer aertaq-euq dawq khoerdawq-aq, jancoer paq-aer ghae-eu dawq mae. Kalizaq armur-anr hawlanr-eu tsawrhaq-aq, aerkhar maqza-eu, miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu, khar noeq khar lov lof-aer maqdzaq maqdawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu, daqzan-anr hanya-eu hawr-eu, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae laer ngae tiqjawr arlawr-iq. Aqduimaf heu aqjeq nga laer ngeur nar, aqyuif aqtsu taef-aer pyeuf-awr nae Kalizaq armur baenae hawlanr-eu heu nar, har noeq har lov lar-eu lof-aer yawqha nuima har daef mawf lof-aer yawqha har dzaq mawf lof-aer khawfni maqya dzaq nga laer mawrlar nga lawr. Heugar deuq aerlaf-euq heudeuq-aq, yawqha yawqha pyeuflar-euq maqngeur, ya laejae mae arlawr. Yawqha nuima yawqha baenae ghaqler ni, yawqha-euq har noeq har lov lar-eu lof-aer yawqha har geuf mawf-eu lof-aer aer maqbi mr-eu gharduq, yawqha-euq nuima-anr ya nyaeftaeq-awr ya laejae-eu uqtaf, yawqha-euq daefzir ya laeqhmq taq-euq mae laer aer mawrlar-eu mae arlawr. Khoerlof durni, smrdawq tiqdawq baenae ir ma arlawr. Kalizaq armur tsaq-eu tsawrhaq-anr tser-awr tsaq-eu gar bimr ngae, guiqlanq gar mrmuiq-awr mrhuiq dav nya-eu mae laer mae lawr. Teumirnae Kalizaq armur-anr baenae jawr nae aqgeu deuq jawr-eu law-awr khawf, arma Kalizaq armur jawr ngae tiqjawr tsaq-eu gar heu tsaq-eu tsawrhaq-anr baenae tser-awr nae tsaq-eu gar bimr ngae guiqlanq gar yawmuiq paq-aer mrmuiq-awr mrhuiq davlef nya-eu mae arlawr. Heu aqgeu deuq mawrlar nga aernar, aqgar deuq yawhuiq 5-anr nae 7-anr baenae aqduimaf guiqlar ma arlawr. Aqyawfmaf aer-eu gar tsawrhaq armaf maqlan ni nuikhanr shir-awr, heudzanq-anr tserdov-euq mae. Jan-eu jeq byan-awr yawshawr saflar byan-eu Saqteqpaq hawr-eu Pirlirpuv, Bawrkawq, Nirgaqnawq, Tirmoq, Baqbeqnar hawr-eu Yurdav-euq zanr tawqlar-euq aqdir awq-anr jawr-eu Nirgawrlav heudeuq mae. Aqyawfmaf-anr ghaqkhaer deuq-euq maeqshi bi yawf-awr, ghaqkhaer deuq guiqlanq shar-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer-euq dawq gaqdoe ir-awr, Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer zaqlanr myaqlar-awr, pirma ghawqmyani Kali-anr janlar-euq mae arlawr. Teumirnae Kalizaq armur-anr tsaq-eu gar tser-awr nae, tsaq-eu tsawrhaq tser-awr nae tsaq-eu gar bimr ngae, mrmuiq-awr mrdav mrhuiq nya mae aer ngae tiqjawr arlawr. Heugar heudeuq tser-awr nae bimr-euq nga lawr. Saqteqpaq ngeur dzaeq yawshawr saflar byan-awr nae, heugawr dawqmaeq maeq ir-euq khoer lawr-eq. Nar teumirnae aqduimaf Kalizaq armur baenae jawr ngae jir ni tsaq-eu gar aqgeu ghaq aqjeq mrnya nga laer haw-awr nae, tsernaeq-awr nae, mrnya-eu yawqha-euq lafsawq aqgeu jeq jav nga laer hawmawr nae bimr ngae tiqjawr, mrhuiq nya-awr mrhuiq dav nya-eu mae arlawr. Mrmuiq nya-awr mrhuiq dav nya-eu mae. Aqgeu jeq nga aernar yawjeq majeq aqduimaf yawbui tiqbui javlar ngae tiqjawr lawr. Aqduimaf heu hawq mr mr taef khawfni aqyaer huiq-a de heu lawr-eq. Haqngeur ghaq mrnya-eu maqngeur-a hawq mr-eu teu lawr-eq. Teumirnae hawq caer pyur aqmyav ya saeq-awr nae, aqjeq aqmyavni ghae-awr aqnav tsaqler la laer lawr-eq. Teumirnae yawbui bui ngae maqaer, aqjeq tiqjeq dovlar-eu heu-aq myaqmyaq nar yawbui bui ngae ya aer mya Kalizaq aqduimaf nar arcuiv yawbui yawmyaq mir lawr. Teumirnae aqgeu ghaq hawq mrnya nga, aqgeu ghaq hawq nyoer dzarshaf ghaenya nga, aqgeu ghaq jeq janrnya nga laer heu tsaq-eu gar povmawr nae tsaq-eu tsawrhaq baenae bimr ngae tiqjawr, mrhuiq nya-awr mrmuiq dav nya-eu mae arlawr. Teumirnae Kalizaq-euq lafkhoer Kalizaq armur baenae mr-a aqgeu jeq taef mr-eu lawr-awr khawf Miqyaer gar mr-eu mae laer aernaeq mawf mir-a lawr, ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Khoerlof durni, aqgar deuq baenae Kalizaq-euq armur tsaq-eu tsawrhaq-anr tser-awr nae tsaq-eu gar bimr ngae guiqlanq gar mrmuiq-awr mrmuiq dav nya lef mae laer aer ngae tiqjawr khawfni Pirlirpiv-euq yawhuiq 2 yawnyir 3 nae 4-euq lafkhoer khawfni heulof paraer taq-euq mae. Yawqha aqcawq taf-aer dzaeqler ni sharnoeq-awr, khanqsaer jaev-eu gharduq tiqjeq taqmr. Nuima nuiqyumq ni taq-awr, yawqha-anr yawqha taqhuiq-eu navmaqtser, aqcawq-anr taqhuiq-awq. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha Yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq arlawr-eq. Teumirnae yawqha huiqler manrler ni yawqha-anr tiqjeq muiqlarni sharnoeq-eu maqngeur-eu arlawr-eq. Jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrhaq-anr baenae aqjeq aqjox nga, aqjeq cawba nya-eu paq nga, aqjeq yajanr nga laer aer hawmawr nya-awr nae, aqduimaf yawqhar yawqha taqhuiq nav-euq maqtser, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq baenae taqhuiq-awq laer aernaeq mawf mir-a lawr. Heulof durni dzawgeuf-eu oeqkawv tiqkawv baenae ir ma arlawr. Dzawgeuf-eu oeqkawv tiqkawv nar aqjeq laer aer-eu nga aernar, Miqyaer gar ngaeq-aer mrhuiq le laer nar, yawqha-euq daefzir ngaeq-aer yalaeqhmq taq-euq mae laer aer ngae tiqjawr arlawr. Kalizaq-euq armur-euq guiqlanq gar mrzaq laer aer ngae tiqjawr, aqduimaf heudeuq ngaq jeq dzawgeuf le ma lawr. Heu nar oeqdawq tiqdawq baenae oekeuv ma arlawr. Heulof durni ghaqkhaer yawhuiq 6 yawnyir 8-aer nae 11-eu lafkhoer heulof aer-eu mae arlawr. Saqteqpaq jan jeq hawr-eu baoq tiqbyan ni anr-awr, mirkhanqzaq-euq ghanrcae huiqdui dui-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-euq jeq mr-euq mae. Khoerngae, buq-ir-euq tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr laer kur-eu armur taf-eu Kalizaq, Kurleqniq meuq, Aqleqsaqdur meuq, Girlirciv hawr-eu aqsir mircoer nae lar-euq tsawrhaq tiqpav na deuq turlar-awr, Saqteqpaq naeq-aer cawpyaer pyaer-euq mae. Aerkhawf, Saqteqpaq-aq, yasiq tsawrganr hawr-eu muiq-eu saflar-anr ghoeghoe-aer ngaeq-eu mirnae, aqyawfmaf maqpyaer ghaq nya. Khoermirnae, aqyawfmaf tsawrhaq tiqpav na deuq-anr yawzaf zaf-aer cawqtawv-awr, heulof-aer bi aer-euq mae. Tsawrhaq heughaq-aq, Morseq hawr-eu Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu gar ngamaf zagaq-euq ma arlawr. Heulof-aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq gar mrhuiq le laer nar, yawqha-euq daefzir ngaeq-aer yalaeqhmq taq nga aer ngae tiqjawr, gardeuv baenae Saqteqpaq baenae mawrlar mir-a arlawr. Saqteqpaq aqcawq-euq ghanrcae zanqler paq-aer ghae-eu jeq guiqlanq dawqmaeq-euq arlawr. Nar hawr nae cawpyaer yapyaer ngae tiqjawr khawfni, heugar uiqlar taq-awr, khoer meuq heu meuq-anr nae lar uiq taq-awr nae cawpyaer yapyaer ngae tiqjawr, Saqteqpaq-anr baenae maqpyaer ghaq nya-aq jeq. Heulof khoer aqgeu jeq mirnae nga aernar, Saqteqpaq yasiq tsawrganr ur-eu uqtaf, yawshawr saflar baenae ghoe-awr nae pyaer-eu mirnae maqpyaer ghaq nya laer heugar deuq aertaq-euq mae arlawr. Teumirnae aermawf-eu nar, ngaeq-aer Miqyaer-euq gar mrhuiq le laer nar, ngaeq-aer yawqha daefzir yawqha yalaeqhmq-eu nga. Saqteqpaq heu daefzir laeqhmq-eu nga laer mawrlar-eu nga arlawr. Aqyawf daefzir laeqhmq taef-aer maqngeur-eu, heugar deuq baenae par ir tawf ngae arlawr, yawmyaq jeq mawrlar-euq mae arlawr, Saqteqpaq-euq gharduq lawr-eq. Nar teumirnae khoerlof durni, heugar deuq baenae ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 13-euq lafkhoer khawfni heulof-aer taq-euq mae arlawr. Aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu gar yamawr-awr, sanqbof maqdzaw haw-aer mrdzaw maqdzaw haw-euq tsawrhaq mae laer parya siqngae zanqler-euq mae. Khoerngae, aqyawfnyaf-aq, Yeqsur naeq-aer jawr-euq mirnae nga laer aqyawfmaf-anr noeqler-euq mae. Teumirnae, heu khawfni parmawr lar-eu mae lawr. Ghaqkhaer-euq sanqbof-anr baenae, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr nae Yorhaq khawfni, ghaqkhaer Yorhaq khawfni khaqduq ni maqguv-aq arlawr. Heugar khavma-euq maeqshi yale-awr aqjeq ya ngaeq lawr hawr-eu khawfni yawshawr saflar ghoe ghoe-aer heugar yawhuiq mr-euq mae arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq gar mrhuiq-awr nae mrmuiq davlef ma laer nar, yawqha-euq daefzir yalaeqhmq taq nga laer mawrlar-eu nga arlawr-eq. Heulof durni dzawgeuf-eu ngaq dawq tiqdawq baenae par ir ma arlawr, arsaq saq-eu dawq-anr baenae arlawr. Heulof durni guiqlanq gar mrzaq ngaeq-aer shaq-eu aryamq-anr guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yamawr-eu mae. Kalizaq armur-euq guiqlanq gar mrzaq heu gardeuv dzawgeuf lef-awr nae arsaq saq-eu deuq baenae keuvlar ngae tiqjawr arlawr. Miqyaer-euq gar mr-eu teu, guiqlanq gar mr-eu teu, yawmyaq pov aqduimaf shaq-eu yanq-eu jeq-anr baenae yatanq puq mir-a lawr, shaq-eu yanq-eu jeq baenae yamawr mir-a. Aerlof hawrkhawfni ngaeq-aer shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yamawr-eu nga laer mawrlar-eu mae lawr. Heulof durni heugar deuq baenae, ghaqkhaer yawhuiq 6 yawnyir 12 nae 15-anr keuvni par guilar-eu ma lawr. Khoernar, aqyawfmaf nae mirkhanqzaq aqyuif aqtsu deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr lavteuv-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Saqteqpaq jawr-eu gar oe-awr, aqyawf-anr nyaef-awr nae aqyawfmaf-anr khavma armur jawr-eu gar sheuqghae-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf tsawrkaq jaqmyawf kurlaf-awr heulof-aer bi aer-euq mae. Tsawrhaq heughaq-aq, yawshawr law hawr-eu zanrdawq-anr maqtsaq lerni, maqtsaev lerni yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf tsawrkaq jaqmyawf kurlaf-awr heulof-aer bi aer-euq mae. Tsawrhaq heughaq-aq, yawshawr law hawr-eu zanrdawq-anr maqtsaev lerni yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma heu-anr pyavdzae-awr, Morseq nae aqdui-anr bi tawqka lef-eu zanrdeuq-anr khawf lavpyav taef-a laer aqyawf aer-eu gar ngar yagaq-euq ma. Khoerngae, khavma armur-euq lafkhoer nuirluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf Saqteqpaq-anr hawtsov taq-awr, aqyawf-euq maqpyawq mqtav ghaqkhaer-euq maqpyawq lof-aer dur-eu gar yamawr-euq mae. Teumirnae arlawr-eq, aryamq heu yamq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq gar mrzaq heu ngaeq-aer shaq-eu zanq-anr baenae yadaq ngae, ngaeq-aer guiqlanq yawdzanr yamawr-awr mae. Aerngae tiqjawr, Saqteqpaq heu tsawrpyaer pyaer ir-euq tsawrhaq khoermyavni jawr-eu gardeuq-anr yapyaer-euq uqtaf, tsawrkaq jaqmyawf deuq-anr baenae aqyawfmaf maqpyaer ghaq nya-eu mirnae, tsawrkaq jaqmyawf deuq-anr baenae yawyaf yaf laer cawqtawv-awr nae, tsawrkaq bigeuf-eu gharduq, heu-awr jeq ngae tiqjawr, Saqteqpaq heu gardeuq yawf khoer binyaef ghae-awr nae khavma armur-euq miqsi bisheuq ghae-aq arlawr. Aqyawf-euq daefzir-euq lafkhoer aqduimaf-anr keuvle lawnmr aqjox maqsiq. Heu gardeuq mawrlar ngae tiqjawr lawr-eq, khavma khoermyav ghaq jawr, artser ghaq jawr nae-euq tiqghaq taef tor yayawf ngae tiqjawr, ngaq-anr lawnmr-aq guv mir-a lawr-eq. Aqgeu deuq baenae caevbyov law hawr nya arlawr-eq. Arlawr hawrkhawf ni Saqteqpaq baenae yamawr ngae tiqjawr-aq, aqjeq nga aernar, ngaeq-aer shaq-eu jeq baenae yamawr ngae tiqjawr, ngaeq-aer guiqlanq yawdzanr yamawr-eu mae. Aerngae tiqjawr Saqteqpaq aqyawf khaqduq ni yashir-eu law hawrkhawf, shir-eu gar keuvler-eu law hawrkhawf maqguv ni, Miqyaer baenae hawtsov taq-awr nae aqyawf nuima khaqduq ni jawr-euq mae arlawr. Teumirnae yawmyaq pov Miqyaer-euq gar mr ngae, Miqyaer-euq gar yamr ngae tiqjawr aqjox khawf ni keuvle mae arlawr. Aqduimaf-anr baenae lawr shir paq-aer ghae-eu jeq khawf ni keuvle-eu mae arlawr. Aerlawr hawrkhawf ni ngaeq-aer shaq-eu aryamq baenae ngaeq-aer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yamawr-euq uqtaf, Miqyaer aer-eu mae. Aqgeu deuq-anr baenae ghaqbaq baq-eu jeq jav nar, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr khoergawr jav ma laer lawr-eq. Teulof durni heugar deuq baenae Jaceuq 23, yawhuiq 23 yawnyir 4-euq lafkhoer teulof aertaq-euq mae. Ngar shir-eu narsmr-euq ghaqlawq-anr yacan caev ghae-eu khawf, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle-eu gar maqguv. Nawq-euq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima lavsar naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Daqbir arlawr-eq, aqyawf shir narsmr bae yacan caev lawr khawf maqguv jer. Aqgeu jeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae. Teumirnae yawmyaq pov Miqyaer gar mrzaq yawmyaq jeq-anr baenae yatanq puq mae. Khoerlof durni Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 28-eu lafkhoer khawf lof par aertaq-euq mae. Mawrdan-anr saef nya-euq khawf, saflar-anr maqsaef nya-eu danq-anr taqguv. Aerkhawf, mawrdo hawr-eu saflar-anr siqbui lanrma-euq lafkhoer lavcawv nya-eu ghaq-anr guv-awq. Teumirnae aernaeq mawf-eu nar, yawmyaq pov aqduimaf-euq daefzir aqjeq keuvle teurle law hawrkhawf, aqduimaf tiqpov-aq yashir mae laer noeqtsaev taq-awr nae siqcaev taq-euq mae. Teumirnae aernaeq mawf-eu nar taqguv. Aqjeq mirnae aer-eu nar, hawr aqduimaf guv paq-aer ghae-eu nar, mawrdo dovlan ni saflar larlan ni saef nya-awr nae siqbui lanrma-anr nae biqpuf nya ghaq-anr baenae guv-awq laer aernaeq mawf mir-a lawr. Khoernar, Miqyaer mae arlawr, Miqyaer tiqghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqduimaf-anr baenae aqkawq jav ghaq arlawr. Teumirnae heugar deuq nae arsaq saq ma lawr. Heugar deuq bae dzawgeuf-eu ngaq jeq-anr baenae arsaq saq-ir ma arlawr. Kalizaq-eu armur-euq guiqlanq gar mrzaq laer aer ngae tiqjawr, dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawr. Ardanq bae-eu hmq nar, maqdur ler-eu guiqlanq gar bimr-eu gharduq Miqyaer beugar-eu tsawrhaq-anr zmq-eu laer kurluf-eu mae. Nawr ngar beugar luf-eu mae arlawr. Yawqghaq navluf heugar Jarlif dzawle-euq heu-aq, saqlaqma geuf-eu laer taef-aer dzawle maqngeur-a arlawr. Ngar khawf saqlaqma geuf-eu laer dzawle-euq maqngeur. Ngaq saqlaq jawr mae arlawr le, Miqyaer dawq maeq-a. Aerlawr khawfni ngar heugar deuq mirnae Miqyaer dawq dzawle-euq nar, ngaq saqlaq-anr baenae aqjeq ya cawba nga laer, cawba tsawrhaq geuf-eu laer dzawle-euq ma. Beugar-eu tsawrhaq mirnae lawr-eq. Teumirnae beugar tsawrhaq-anr zmq laer Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurluf-euq mae arlawr. Yawqnan navluf Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurluf-euq mae laer taqngae arlawr. Hawr nae nyiq dawq tiqdawq nar, Miqyaer kharngeur-eu tsawrhaq-anr zmq nya-eu khawf, daefzir lawrnaeq-eu tsawrhaq-anr yawmawf-eu mae. Aqsurghaq khawf zmq nya-eu mae. Heugar maqjawr tsawrhaq aqgeu deuq-anr aqsurghaq khawf aqsur-anr yawmawf nya-ar Miqyaer zmq nya-eu mae. Aerlawr khawfni daefzir laeqhmq taq-euq tsawrhaq-anr yawmawf-eu mae. Aerngae tiqjawr nawr ngar heugar jawr-eu deuq bae ngeur jeq narkhanr shir mir-a arlawr. Aryamq smr smr-aer daefzir lawrnaeq-awr nae smr maqngeur nga lawr, dzawle-eu jeq bif nga lawr. Aqjeq nga aer-euq nar daefzir laeqhmq taq-euq lawr peuq-eu hawr nae heu nar maqsmr nya de. Miqyaer dawq naeq-aer jawr-eu heu nar lawr maqma nar aqduimaf baenae gardanr coeq jeq mya. Hawr nae yawr muiq mya arlawr. Teumirnae aernaeq mawf-eu nar, kharngeur ghaq-anr zmq nya lof-aer khawf daefzir par laeqhmq taq-euq tsawrhaq nar jeq par zmq muiq nya-awr nae par ymq dzaeq nya-eu mae arlawr. Khoerlof durni smr mq tiq mq nar, Kalizaq armur tsaq-eu tsawrhaq tser-awr tsaq-eu gar bimr ngae, guiqlanq gar mrmuiq-awr mrhuiq nya-eu mae. Teumirnae arlawr, Miqyaer-euq gar mr-eu heu, aqgeu ghaq aqjeq nya nga laer lafsawq povmawr nae bimr ngae tiqjawr yawmuiq paq mr nya-eu mae. Khoer aqyawf ha-euq lafsawq mirnae lawr. Hawr nae oeq dawq tiqdawq nar, Miqyaer aer gar ngaeq-aer mrhuiq le laer nar, yawqha-euq daefzir ngaeq-aer ya laeqhmq taq-euq mae arlawr. Teumirnae aqyawf nan aqyawf Miqyaer dawq naeq-aer jawr nae, aqyawf nan aqyawf aqduimaf-euq daefzir ya laeqhmq-euq mae arlawr. Uqduq tanqnymr jawr yawqha-eu taef-aer jawr nar nanr jeq teunav maqya laeqhmq ya lawr. Aerkhawfni tiqgar nae tiqgar ya ir ya can nar jeq yawkhav khav ya laeqhmq mae arlawr. Yawqha-euq daefzir hawr nae ngaq dawq tiqdawq nar, guiqlanq gar mrzaq ngaeq-aer shaq-eu aryamq-anr guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yamawr-eu mae arlawr. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir baenae aqjox-awq keuvle nya-eu mae. Hawr nae Miqyaer gar mr-eu heu-aq, aryaer saeq taq-euq garma baenae ya can-eu maqngeur arlawr. Aqgeu jeq khawf nae ya tanqpuq mae. Teumirnae yawqghaq navluf baenae aernaeq mawf-eu nar, Miqyaer-euq Kalizaq-eu guiqlanq gar mr yaq nawr ngar khawfni pyeufnya mae laer aernaeq mawf nya lawr. Aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer nae kur-eu tsawrhaq ma laer lawr. Teumirnae yawqghaq navluf baenae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf nya lawr. Miqyaer bosav lawr, guiqlanq huiqma. Zawq muiq mya de, saqma miqbyuq nae ghaq bif khawfni, teugar teu nar ghaqkhaer deuvma kof, Miqyaer gar bimr laer tserdov-euq garkawv nar, aqyawf tiqdawq ngaeq-eu tiqgar dzawgeuf-eu jeq laer aer-eu taq teu, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr khawf zmq nya-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-aq daefzir laeqhmq taq-euq tsawrhaq-anr zmq mawf dzaeq-eu mae laer heulof-aer aertaq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir aqsurghaq maqkaq Miqyaer-euq gar mr mawf mya laer aer-eu nar, daefzir laeqhmq gharduq yaerbof dzawle-awq laer heulof-aer kurcawq ma de. Gardeuq-anr yaerdawq khawf nymr khawf dzawle nya-eu mae. Eqbeq smr, eqbeq kof nar, eqbeq bi jav-eu mae nar, teu taef maqngeur siq, eqbeq siq khawfni jav-eu mae. De gardeuq tiqbyan tiqlof dzaw nar, nymrcif ngamaf gardeuq-anr lar nae guiqlanq dawq maeqdzaw lar-euq teugar teu-aq, tiq virca laer aernar, dzawrjeq dzawrkawv tiqjeq pyeuf-eu mae. Teu nar virca com laer kur nga, computer-euq virca laer kur nga. Teu nar PowerPoint janr dzaw-awr, hawrjeq PowerPoint guiqlanq dawq janr khoer PowerPoint computer pawnae janr dzaw zeur-euq nar, Jarlif ardeuv tiqdeuv lafkhoer dzawgeuf-eu smr jeq laer heulof yurdov nar, khoergar yurdov ghaq nar, yaerbof gui-awr nae garkawv tiqkawv-euq dzawgeuf-eu smr jeq laer heulof-aer yurdov-awr nae heugar deuq lar nae bingaeq lar-awr nae heulof-aer ถ่ายทอดสด janr ma. Nar nymrcif nar, ghaqkhaer sanqbof deuvma tiq ghaq tiqdeuv tiqdeuv bifnaeq taq-awr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yurdov-awr nae ngaeqdzaw lar-eu jeq pyeuf ma. Nymr heugar deuq-anr oe ghaq tiq ghaq-anr keuvlar taq nga. Oe ghaq tiq ghaq nar aqsur ghaq nga laer aernar, saqlaqma Miqshaer laer kur mae de. Aqyawf nar ACT-euq armaf armur jawrluf mae. Aqyawf nar ghaqkhaer deuvma tif-eu lafkhoer ngaeqlar-eu mae. Aqgeu jeq garkawv nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae, 40 nan 40 mir aqyawf-euq zaqlanr deuq nae jawr-euq garkawv mae nar, aqyawf mqtav uqdav le garkawv mae. Nymr haeq gar saqlaqma Miqshaer aryaq bifnaeq ma. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma de arlawq. Laqcaer myav yawqghaq navluf heugar nuir-awr nae, narhaq naeqlaf-eu deuq-eu khawf ni-aq, guiqlanq huiqma laer naeq ma arlawq. Hawr-eu irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawf ni guiqlanq huiqma de laer aer dawqcawq puq jeq pyeuf-eu ma arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae heulof-aer yamr jawr nae yajanr jawr-euq heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mir-a laer aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Heulof-aer yajanr haw-awr nae heulof yamr haw-eu paq laer-aq, nuinoeq-awq maqnoeq haw-aq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq gharduq nar-aq, yawqjeq navluf ardanq bae-eu jeq pyeuf ma arlawq. Jarlif gui-eu paw maqaer, arjeq arbof gui-eu paw maqaer, computer toeq-eu paw maqaer, ngaq-euq gharduq-aq yawqjeq navluf ardanq bae-eu jeq pyeuf mirnae arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae arlawq, aqcawq 100 ya-awr nae 60 ya nar-aq, ngaq-euq gharduq khawf 30 laer ya-euq lof-aer, aer-euq aqcawq-euq gharduq guiqlanq pyeufnaeq ma laer jawr-eu jeq pyeuf ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Iqnan ngaq gharduq nar arlawq, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 lafkhoer nae-euq 26 ngaq-euq gharduq nar-aq, teudeuq-anr yabif mae arlawq. Narlaer, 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 narlaer. Guiqlanq ma arlawq, ghaqkhaer sanqbof, ghaqkhaer sanqbof gar ardanq bae-eu yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 13 lafkhoer nar-aq, khoerjeq nga arlawq. Tawrpiluv-anr bae, Lurkaf nae bofnaeq-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Mirnae, Lurkaf nae Tawrpiluv-anr bae bofnaeq-eu teu aqjeq gharduq aqjeq bofnaeq la laer aernar, Yeqsur Kali-euq garkawv bofnaeq-eu mae arlawq. Yeqsur Kali aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar, aqyawf gar mr-euq yawqjeq navluf gharduq heulof heulof-aer, aer sarkir khawf pyeuf-eu laer heulof-aer ghae-eu gharduq maeqnaeq-eu bofnaeq jeq pyeuf mae arlawq. Jeq Tawrpiluv bae lawr. Khoeruqtaf, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 nae 4 lafkhoer yaef-anr keuvni nar-aq, aqjeq garkawv nga laer aer nar-aq, yawshawr saflar dawqtawq siq laer aer, Yeqsur Kali nae ghaqkhaer deuq-anr aernaeq-euq dawq pyeuf mae arlawq. Aqyawf ghofdav ler-eu laer ghae-eu maeqhu lawr, ghaqkhaer deuq-anr bae aer, aqyawf nae dawq biftaq ya-eu dawq tiqdawq tiqdeuq pyeuf mae arlawq. Aqyawf nae aertaq ya-eu dawq nar-aq, aqjeq aernaeq nga laer aernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq-anr nae taqdov-ir siq laer aernaeq nga arlawq. Yawshawr saflar dawqtawq siq laer aernaeq-euq dawq pyeuf nga arlawq. Mirnae heugar tu yaef lafkhoer aernaeq-eu, aqyawfmaf naeq-aer uiqler-awr jawr ngae, Yeqlursaqlaeq-anr nae taqdov-ir. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawq maqsar jar khoerdawq-anr nawmaf dawqtawq siq. Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-eu mae arlawq. Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-eu mae arlawq. Nawmaf Yeqlursaqlaeq nae taqdov-ir siq, yawshawr saflar maqya khoerkeuvni-aq laer heulof aernaeq mae arlawq. Mirnae heugar tu dzawgeuf-eu gharduq nar arlawq, ngaq-euq gharduq nar arlawq, aqdui ha aqgeujeq janr-euq maqkaq arlawq, Miqyaer gharduq mr ngae, yawshawr saflar bae maqghoe nar aqdui ha tiqjeq maqmr nya nga laer heulof mawrlar mya arlawq. Khoermirnae aqdui ha Miqyaer gar mr nar, aqdui ha yawshawr saflar bae dawqpae taq-awr nae, yawshawr saflar nae aqdui ha-anr yabi sheuqghae nga laer heulof-aer Jarlif heudeuq nae heulof ghaq yurgeuf ma arlawq. Mirnae aqjeq nga laer nar, Lormav sanqbof lafkhoer aqjeq laer aertaq nga laer nar, Lormav sanqbof yawhuiq 8 ghoeq lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq saflar maqjawr nar-aq, khoerghaq Kali-anr maqtaf laer aer-a arlawq. Khoermirnae, aqdui ha-euq lafkhoer aqdui ha Miqyaer gar mr ngae, aqdui ha-euq nuinoeq aqdui ha ghaq nae maqmr nya nga laer lawr, yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga laer heulof mawrlar nga arlawq. Mirnae aqdui ha khawfni yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nga laer arlawq. Aqdui ha yawshawr saflar aqjeq laer aer nya laer, aqdui ha narhaq-awr nae yabi yamr nga laer ghaqkhaer deuq lof-aer laer, gar tu oeq nae yaef lafkhoer heulof-aer-euq dzawgeuf ma lawr. Ngaq nae laeqhmq taq nar ngaq deuv laer khoerlof deuv taq ma lawr. Aerkhawf aqyawf deuv aqyawf laer khoerlof-aer haeq laer-euq aqdui ha yurgeuf yurgeuf ir ma lawr. Khoertaq gar heu nar ghoqsoe khoerkawv naeq-aer oe caf lef ghae mae arlawr. Ghoqsoe nae khoer naeq-aer oe caf lef ghae mae. Aerkhawf yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav yale ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq nga arlawr. Heu nar-aq gar ghoqsoe nae oe caf lef ghae mae. Khoermirnae, haeqgar nawmaf ya dzeur-euq nar, nawmaf ya ir taef-a laer aernaeq nga. Nawmaf ya ir-eu khoernar, Yeqlursaqlaeq laer aertaq nga arlawr, Yurdav laer aer nga arlawr, hawr-eu Saqmaqliv, hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni nawmaf ngaq-euq gharduq sarkir ya kamq ir taef-a laer khoerlof aernaeq nga arlawr. Ghaqkhaer deuq bae lawr. Heu nar-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq-euq dawq pyeuf mae arlawr. Khoermirnae aqdui ha-anr khawf ni khaer-eu jeq pyeuf mae arlawr laer dzawgeuf lar ma arlawr. Iqnan aqduimaf-euq cawqdeuq arlawr ba le taq nae jawr mae arlawr, Vietnam bae lawr. Haeq mirnae, heu khawf ni aqduimaf-anr khawf khaer-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Aryamq tsaqlar nar aqdui ha ghae Miqyaer taesar narhaq-awr nae, aqdui ha ghae mr-eu artiv tsaqlar nar aqdui ha ghae yawshawr saflar sheuqghae lof-aer aqduimaf khaer-eu lof-aer aqdui ha nae yataq-eu lof-aer aqduimaf mr ghae kar-eu laer heulof dzawgeuf ma arlawr. Ghaqkhaer deuq-anr khaer-eu lof-aer aqdui ha-anr khawf ni khaerluf mae laer lawr laer dzawgeuf ma arlawr. Smr lafkhoer arlawr. Smr lafkhoer nar-aq, smr nae-euq heujeq, 1-anr nae 9 nae 11 lafkhoer nar-aq, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq garkawv nga arlawr. Khoerngae, dawq khoerdeuq aerghaq-awr aqyawfmaf hawluf ngae, aqyawf-anr bisheuq davlef-eu mae. Mqdmr tiqcanr-anr nae aqyawf-anr ovkaq le-awr, aqyawf-anr maqpar mawrnya-a laer aer nga arlawr. Heu-aq heujeq nga arlawr, aqyawf ghoqsoe, aqyawf Yeqlursaqlaeq-anr nae taqdov irsiq laer aqyawf dawqcaf dawqjawr mr ghaq jir-euq nar arlawr, aqyawf ghofdav ler ler-eu laer aqyawf gar heujeq nga arlawr, ghofdav ler nga arlawr, ghofdav ler-eu khoernar, aqyawf-anr bae-euq uqdmr nae-euq uvkaq le-awr nae lawr, aqyawf-anr bae-euq maqpar mawr ngaq arlawr. Yaqlanr deuq khawf nar, heugar lafov tiqcanr 11 lafkhoer arlawr, aqyawfnyaf aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, nawmaf-anr nae mq-anr bisheuq davlef-euq Yeqsur heughaq aqyawfmaf-anr, aqyawf-anr bisheuq davlef-eu gar nawmaf nae yamawr-euq lof-aer tiqpov parya Kali taef-a laer aernaeq mae arlawr. Khoermirnae aqdui ha Kalizaq deuq-aq arlawr, Yeqsur ghofdav ler ngaq laer-aq, aqdui ha-anr byaerdzae yaf-anr nae ghofler-euq maqngeur ya laer tiqpov of Kali ma laer aqyawf-euq dawqma sarjax bae aqdui ha Kalizaq deuq nar noeqtmq-awr nae siqnya taq ma arlawr. Khoermirnae gar Yorhaq sanqbof yawhuiq 44 yawzaq 18 lafkhoer aertaq-euq laer aertaq arlawr. Ngar nawmaf-anr muircoeq aqnmr lof-aer byaerdzae taq yaf-euq maqngeur laer aer-a arlawr. Aqyawf tiqpov parya Kali ma laer arlawr laqkhaq caer lar nya arlawr. Khoermirnae ghaqkhaer heudeuq bae haw ngae lawr, tiqpov tiqnav arlawr aqdui ha haw-awr nae sharnoeq ngae aqyawfmaf-euq gar haw ngae tiqkawv lof-aer tawr dzaqtaf dzaqtaf-aer tawr lof-aer ir ir lar lar laq caer caer can teu ghofdav ler gar yamawr nar nuima teu aqjox ghae maqsiq arlawr. Aqdui ha sharnoeq siq laer ghofdav ler aerkhawf ni aqyawf laqkhaq caer par ghae deuq tiqdawq paq aer nga. Aqyawf aer nar, aqyawf-anr bae laer naeq nga. Maeqtsoeq pyur dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq, aqyawfmaf nar ghofdav ler nar laer bafleur nae hawjawr-euq nga. Aerkhawf maeqtsoeq pyur dmluf nyiq ghaq haeq laer aernaeq nga. Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae mq bae bafleur nae hawluf le. Nawmaf jawrgar nae ghofdav ler-euq ghaq, tiqnan yaqkale mae laer aernaeq nga lawq. Mirnae laqkhaq caer lar aqyawfmaf-aer laqkhaq caer lar-aq paq lawr lawq iq. Mirnae-euq aqdui ha Kalizaq deuq-aq, noeqtmq duq jav ma laer khoerlof-aer aer ghaq yurgeuf ma lawq. Heu tsanr lafkhoer nae lawr. Nar gar, ngar nawmaf-anr murcoeq nmr lof-aer bi jeq yaf maqngeur laer aer-a lawq. Nar mirnae, aqyawf-euq davler-eu khawf, yawshawr saflar aqduimaf naeq-aer jawr mae-a lawq. Mirnae, aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a lawq. Nar, heu hmq nar laftativ-anr guiqlanq shar-euq garkawv-a lawq. Aqyawfmaf heugar nae, Saqlo gawqjawq-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr of anr ir-euq nar, aqyawfmaf yaf-euq laftativ-anr le dav-awr nae, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-euq nga-a lawq. Hmq nar lawq. Heugar aertaq-euq nar, heugar 14 nae 12, aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqgar gm-awr guiqlanq yawkhav-aer shar-awr maqnaqler ni tanqshar luf-eu mae laer aer nga-a lawq. Aqyawfmaf guiqlanq shar-euq teu nuima gm-awr nae jeq, nuima gm-awr nae maqnaqler ni yawkhav tanqshar-euq mae laer aer nga-a lawq. Mirnae nuima gm-awr nae, nuima gm-awr nae shar-eu jeq-a lawq. Baoq yawrma-aer-euq huiq-eu tiqjeq pyeuf-awr nae aqduimaf guiqlanq shar ngae, tiqpov tiqnav armaf-aer yashar-eu laer khawf jav-a lawq. Tiqpov tiqnav yawqha taef-aer yashar-eu laer khawf jav mae-a lawq. Aerkhawf ghawqmya pov aqduimaf heugar Jarlif jawrle ngae maqaer, heugar Vietnam paw maqaer, ประเทศลาว paw maqaer guiqlanq shar caw jav ngae, baqmaf maf-awr nae shar ngae-a lawq. Uiq uiq uiq-aer khoerlof shar ngae Miqyaer khawf aqdui ha narhaq luf mae-a lawq. Heugawr dur nga heu khawf ni-a lawq, aqyawfmaf nuima tiqgar gm-awr nae lawr maqnaqler ni guiqlanq yawkhav shar-eu mae laer aer nga-a lawq. Gar Jarlif heudeuq lawr, gar heukawv mae lawr. Heugar guiqlanq shar ngae aryaq arnyaf lafkhoer-aq, yaqmiq aqbur deuq khawf jawr nga-a lawq. Heudeuq-aq Yeqsur-euq aqma Maqli hawr-eu Yeqsur-euq maernmr deuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer jawrluf mae laer aer nga-a lawq. Aqyawfmaf naeq-aer jawrluf mae jeq gar guiqlanq shar gar lawr. Mirnae, heugar heu, heugar dzawgeuf nar-aq, guiqlanq shar-eu heu khawf ni-a lawq. Nuima gm-awr nae shar-eu heu aqyaer huiq nga laer dzawgeuf lar ma-a lawq. Heugar Maqtaeq sanqbof 18 20 lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae nawmaf shar nar ngar heugar jawr ma laer aer-a lawq. Mirnae, Jarlif heudeuq khawf ni teulof paraer taq nga-a lawq. Nawmaf har uiqler gar ngaq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer nawmaf nyiq ghaq smr ghaq uiqler gar ngar heugar tur jawr ma laer teulof aer taq nga-a lawq. Nar mirnae guiqlanq shar-eu nuima taf-awr, nuima gm-awr nae shar-eu heu-aq, aqyawfmaf-aer muiq-eu tiqjeq nga laer dzawgeuf ma lawr-eq. Gar heu tiq lafkhoer lawr. Mirnae, ngaq deuv tiqdeuv lawr. Ngaq deuv tiqdeuv nar-aq, Yurdav-euq danyar tserpar-euq laer mae-a lawq. Yurdav-euq danyar tserpar-euq nar heujeq Jarlif nar-aq, aqmaeq teuvni laer maqdawq-anr jir-aq-a lawq. Aerkhawf ni laer aer noeqtaq nyani noeqtaq nyani taef laer yurdov nae-euq ghaq yurgeuf luf ma-a lawq. Mirnae, heugar maqbyan maqlof nar khawf guiqguiq nya mae de-a lawq. Heugar yawhuiq 1 15, 26, 20, 15 nae 26-a lawq. Heudeuq-anr bae aer jeq mae-a lawq. Yurdav-euq danyar tserpar-euq garkawv-a lawq. Yurdav aqyawf heujeq 12 ghaq lafkhoer anr-euq khoer aqyawf Sanqpaq Yeqsur anqdzaq nar aqyawf aqyawf shir-awr nae aqyawf iqbax mr-awr nae aqyawf coq-ir-awr nae, aqyawfmaf-euq lafkhoer Yurdav-euq danyar tser-euq nga-a lawq. Heu kawv nar lawq. Khoernar aqyawfmaf guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq tsawrhaq yawqghaq navluf-eu nuima-anr siqnya-eu mae. Nawr heu nyiq ghaq-anr nae aqgeu ghaq-anr tserdov le laer maeqnaeq panmaeq naeqlaf-awq laer aer nga-a lawq. Khoermirnae, aqyawfmaf tsawrhaq nyiq ghaq-anr bae tser-aq-a lawq. Tsawrhaq nyiq ghaq-anr bae tser ngae tiqjawr tiqghaq nar, YouTube tiq ghaq nar Maqti laer nga lawq. Maqti teu nyiq ghaq lafkhoer heugar-eu tu haeq laer aertaq nga. Heu nyiq ghaq lafkhoer aqyawfmaf guiqlanq shar nga lawq. Aqyawfmaf nawr geuf-awq, heughaq geuf-awq laer maqtoeq ni lawr. Aqyawfmaf laer Sanqpaq Yeqsur bae anaeq-awr nae, Miqyaer-or, nawr siqnya mae de laer lawr, nawr siqnya mae laer, haeqgar heu nyiq ghaq lafkhoer nae nawr nuima tsaq-eu tsawrhaq tserdov-awq laer guiqlanq shar nga lawq. Nar mirnae heulof-aer guiqlanq shar nae aqyawfmaf saevtsaq tsaq ngae tiqjawr, Maqti-anr bae yaqler nga lawq. Jeq aqyawfmaf nae heugar tser ngae tiqjawr Maqti-anr bae yaqler nga lawq. Aqyawfmaf-euq 12 ghaq lafkhoer tser anr-euq khoer-a lawq. Gar, khoermirnae, haeqgar tu, Miqyaer-or laer, nawr-aq tsawrhaq nuima-anr siqnya mae laer aer ngae tiqjawr ngeur mae-a lawq. Miqyaer aqdui ha nuima-anr siqnya mae. Miqyaer aqdui ha aqjeq noeq-eu, aqdui ha aqjox ghae-eu laer, aqdui ha nar lafnyir paw ngar maqmawr nya-a lawq. Aerkhawf Miqyaer-aq aqdui ha nuima-anr bae mawrnya-eu mirnae-a lawq. Teumirnae heu nyiq ghaq khawf, aqyawfmaf nar-aq khoermirnae tov shar nga. Miqyaer-or, nawr tsawrhaq heu nyiq ghaq nuima-anr siqnya mae. Heu nyiq ghaq lafkhoer nae nawr nuima tsaq-eu bipyeuf-awq laer shar ngae tiqjawr Maqti-anr bae yaqler nga-a lawq. Miqyaer nuima tsaq-eu ghaq Maqti pyeuf nga-a lawq. Khoermirnae aqdui ha khawfni-a lawq. Aqdui ha khawfni-aq Miqyaer tserdov mae-a lawq. Heugar ya oe-euq khawfni, Miqyaer nae aqduimaf-anr bae tserdov naeqlaf-eu mirnae ya oe-awr nae tiqkawv lof ya jawr-eu jeq khawf ngeur. Maqngeur nar irkanr jawr nae aqgeujeq yamr-euq khawf, heu-aq, tsawrhaqzaq gharduq maqngeur, Miqyaer gharduq mr, Miqyaer nae ngaq-anr tser-euq mir-a laer aqdui ha hageuf-awr nae laqcaer tavni mr ma-a lawq. Aqjeq mirnae aernar, Maqti-anr tser-eu lof-aer Miqyaer khawf aqdui ha-anr bae tser-awr nae-a lawq, aqyawf-euq gar bimr-awq mae laer heulof dzawgeuf ma-a lawq. Heugar heu tiqdaq lawq. Yorhaq 15 16 lafkhoer, nawmaf ir-awq, siqle-eu uqtaf, arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer iq-awr gmqni ngaq nae nawmaf-anr tserdov-awr tsaqtsov-euq ma laer aer-a lawq. Khoermirnae ghaq yawr ya lar nya-a lawq, gar tu lawq. Khoermirnae ir-awq jeq laer aer nga. Mirnae aqdui ha ghae laeqhmq-awr nae, yawqha-euq lafsawq yataq-euq armyavni yateq laer lawr. Iqnan khawf aqdui ha maqya mr dzaw maqlawr lawq. Mirnae yamr dzaw-euq heu khawfni aqdui ha irkar-euq-a lawq. Cawq gharduq yawshaef pyeuf irkar-eu-a lawq. Mirnae ngaq gharduq khawf guiqlanq huiqma-a lawq. Mirnae gar dzawgeuf-eu ngaq gharduq nar-aq tif nar-aq, yawshawr saflar dawqtawq siq laer aernaeq-euq garkawv-a lawq. Ardanqbae-eu nar lawr, nyiq kawv tiqkawv nar-aq, Yeqsur mq-anr ghofdav ler-euq garkawv mae-a lawq. Smq kawv tiqkawv nar-aq, laftav tiv-anr guiqlanq shar-euq garkawv-a lawq. Oeq tiv tiqtiv nar-aq, Yurdav-euq dawqyar tser-euq-a lawq. Mirnae ngaq-euq gharduq nar-aq, heumya taef ma-a lawq. Mirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq ma yawqghaq navluf-a lawq. Mirnae gar armaqsiq nya khawfni-aq, hageuf naeqlaf-awr nae bimr dzaw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma laer heugar, saqlaq lor ma khawf guiqlanq huiqma laer aernaeq-awr nae heugar tiqkawv lof Jarlif caev yaq deuq-anr khawf guiqlanq huiqma laer tiqpov pae aernaeq ma-a lawq. Mirnae heulof-aer yamr paq laer khawfni maqnoeq haw-aq-a lawq. Mirnae guiqlanq huiqnya, saq khawfni tiqkawv lof-aer saqsar le ma laer aer-euq ngoer-awq, tiqkawv lof ngoer ngoer le ma laer noeqcaev ma-a lawq. Mirnae guiqlanq huiqma yawr awq laer ya tiqjeq maqjav laer ghaq naeqlaf saqlaq lor jawr naq lawq. Mirnae saq khawfni-a lawq, awq le ma-a lawq, tiqkawv lof-a lawq de. Khoermirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de, kawrma jawr nae haw-awr deuq khawf jawrle-awq laer lawq. Miqyaer bosav de, guiqlanq huiqma. Saqlaqma Miqshaer khawfni yawkhav noeqmuiq nya de. Aqyawf oe baebae ngae, computer aqyawf tiqpawf-ir maqtoeq nya. Aerlawkhawf aqyawf laejae ma laer aernae ngamaf nae tiqkawv lof-aer dzawlaf mae. Aqyawf arkhof khof tser khof dzae mae. Aqyawf nuinoeq nuiyu taq-awr nae armyav khof-aer aqyawf nuinoeq nuiyu taq-awr nae ngamaf nae tiqkawv lof-aer dzawrnaeq laf-euq mae. Nar, aqyawf maqmr maqshar nya gar maqhaw-a. Aqyawf Miqyaer haw-awr nae mr-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar nymrcif khawfni aqyawf gardeuq-anr Guiqlanq dawq khoerlof yamaeq lar laer keuv maqnoeq keuv haw-aq laer khoerlof-aer aer mya lawr. Ngeurmae de, ngamaf khawfni khoerlof janrdov laer maqnoeq dov-aq, tov ni tiqtiv sar tiqtiv Miqyaer sheuqghae laf mya. Nar gardeuv-anr hawluf-eu aerber bi dzaw mawf mya laer dur-eu deuq nar, heugar heulof ya janr mae de. Nar aqsur-aq heu paw nya mawf mya, janr mawf mya laer nar-awq ni, ngamaf nae tiqkawv lof-aer dzawle nya mae de. Nymq nar, arsaq saq-eu ghaq-anr keuv-ir mae de. Aqgeu ghaq nga laer aernar, saqlaqma arba aqyawf nar, parhiq aqkaq-anr jawrluf mae. Paqhir nar, ghaqkhaer deuvma oeq lafkhoer, ghaqkhaer deuvma oeq lafkhoer nar, hawrjeq, zaqlanr deuq bikhaeq bikhav-euq garkawv nga. Aqyawf teu garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf ghaq biflar mae. Aqyawf laeqhmq taq nga. Teumirnae aqyawf-anr aryamq bifnaeq ma. Uqduq tanq ma lawr-eq. Saqlaq lor, saqlaq, saqlaq ma, heugar heulawr-eu mae, heulawr-eu lafkhoer jawr-eu deuq hawr nae, irkanr pawdzer jawr nae haw-awr nae ghaq caw bifnaeq laf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer dawqcawq puq ma arlawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar arba ceuqmuiq guq ma arlawr-eq. Iqnan ngar ghaqkhaer sanqbof deuvma oeq-anr nae ghaq yurgeuf lar dzawgeuf lar-euq jeq pyeuf-eu ma arlawr. Uqdzan nar, Yeqsur jan-eu baqdanae khaeq-awr khav-eu gar yadaq-euq mae laer uqdzan tov taqtaq-euq ma arlawr. Aqdui ha heugar ghaqkhaer deuvma oeq-anr maqanr ler khoer arciv civ hawkhof-ir ma arlawr. Heugar maeqhu pawdzer pyeuflar-euq garkawv nar, ghaqkhaer deuvma tif Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler, ghofdav ler ngae aqyawf zaqlanr deuq naeq-aer taq-ir dov siq laer heugar jawr tawq laer aernaeq-euq khoergar khoer nae, nar deuvma nyiq-anr nar, yawshawr saflar byan zaf le-awr nae Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer jawrle-euq mae arlawr. Nar deuvma smr-eu lafkhoer baenae nar, zaqlanr deuq aqyawfmaf gar mr danqbae-euq mae arlawr-eq. Aqkuir yawcawv tiq ghaq-anr baenae nar maqluv nyani jawr-eu 40 khof khawvlar-euq tiq ghaq-anr bi taqler-euq mae arlawr. Nar aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq ngae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv maeqluf ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq janlar-euq mae arlawr. Ardanqbae ngae 3000 ghaq janlar-euq mae laer Jarlif lafkhoer bof-anr taq-euq mae arlawr. Nar deuvma oeq-anr bae par hawler ngae, ghaqkhaer maqnaq ni guiqlanq dawq par maeq-euq mae arlawr. Khoer aqjeq garkawv maeq-eu nga aernar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae mq khoertav ghofdav ler-euq mae laer heu maeqnaeq-euq mae arlawr. Khoer aqsurghaq nga aernar, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-euq daefzir-anr baenae mawrlar-eu mae arlawr. Teumirnae iqnan aqdui ha ghaqkhaer Beqtuvluv hawr Yorhaq guiqlanq gar mr ngae yadaq-euq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq-euq gar nae iqnan dzawgeuf lar ma arlawr. Yorhaq hawr nae Beqtuvluv guiqlanq gar mr ngae aqjeq arjeq yapuq yamawr-eu nga aernar, aqyawfmaf binyaef, Beqtuvluv hawr Yorhaq binyaef-euq gar keuv mae arlawr. Khoer aqjeq baqdanae binyaef-eu nga aernar, Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq luf-eu mirnae binyaef-euq mae arlawr. Khavma deuq, pirma deuq maqngeur nar, zanrdawq maeq-eu deuq aqyawfmaf tsawrhaq bafmaf ghawqmyani aqyawfnyaf maeq-eu gar janler janler-aer aqyawfnyaf-anr cantae-eu nga laer aqyawfmaf myavnav nav-eu mae arlawr. Teumirnae binyaef-euq mae arlawr. Heugar ghaqkhaer deuvma oeq deuvzaq tif-anr nae hawlar ma arlawr-iq. Aqyawfnyaf tsawrhaq khoerdeuq-anr maeqnaeq luf ngae, pirma deuq uqduq tanqnymr nymrma-anr lofpir-eu aqyuif ghaq hawr-eu Saqduqgaer deuq aqyawfmaf dzawr-eu gar oekeuv mae. Aqyawfnyaf tsawrhaq khoerdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq luf-awr, Yeqsur-euq garkawv-anr ghoe-awr shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-euq garkawv maeqnaeq luf-eu mirnae, nuima paer duidui-eu mae laer pirma deuq aqyawf Beqtuvluv hawr nae Yorhaq-anr nuima paer-eu mae arlawr-iq. Nar khoermirnae aqyawfnyaf-anr nyaef-awr khoerngae nan uqcif cifle-euq mirnae, nishawq ngae nan keuvni kuv-anr nyaef ur taq-awr bijawr-euq mae. Gar Yeqsur-anr jan-eu baqdanae khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu mae laer aer-awr nae, tiqpov navnav aqdui ha Yeqsur-anr janlar-eu baqdanae Ghaqkhaer Beqtuvluv hawr Yorhaq lof-aer nmr-aq binyaef gar maqkeuv-a lawr arlawr-iq. Aerkhawf ni, aqdui ha tiqpov navnav aqcawq aer doer lar, maqngeur nar ngaeq doer lar nar, naqgha lar gar khawf ni-eu yadaq-euq mae arlawr. Aerkhawf khoerdeuq-anr daqler ngae, aqdui ha siqduq-eu tiqjeq nar, aqdui ha jan-eu heu aqdui ha nae khageuf ha, aqdui ha-euq guiqlanq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq gar jan-eu ha, aqdui ha-euq guiqlanq ma laer yawduq duq laer bisiq duq mawfnya arlawr. Khoerngae, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawf ha guiqlanq dawqmaeq ngae, bi jeq lawr hawrkhawf ni ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 4-anr bae haw-ir ngae, khoergar yagaq-euq tsawrhaq Aerkhawf, dawq khoerdeuq-anr yagaq-euq tsawrhaq ghawqmyani janlar-euq mae. Zaqyo aqli deuq taef-aer 5000 ghaq aerghaqni byan mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr-iq, aqgeu dzaeq-awr nae bikhaeq bikhav-eu gar lawr hawrkhawf ni, Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-euq mirnae, aqyawf jawrpaw aqyawf-anr janlar-euq tsawrhaq myaqlar gar yamawr-eu ma lawr. Nyiq deuv tiqdeuv nar, binyaef-eu taef-aer maqlof ni, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq khavma armur-euq maeqshi bisheuq ghae-euq mae arlawr. Aqyawfnyaf heugar binyaef-awr nae yayawf ngae, deuvma 4 deuvzaq 5-anr baenae, khoernar heulof-aer pyeuflar-euq mae. Nishawq ngae nan uvlanr-eu deuq, aqyuif aqtsu deuq hawr-eu zanr maeq-eu deuq uiqlar-awr, aqnav pirma yawhuiq ghaq hawr-eu Gaqyaqpar Yorhaq, Aqleqsaqdur hawr-eu pirma yawhuiq ghaq-euq aqyuif aqnyir dawqtawvluf khawf, Yeqlursaqlaeq-anr tiqkawv lof-aer uiqlar taq-euq mae. Heudeuq nar aqsur ghaq nga laer aernar, khavma armur aernar tsawrhaq heudeuq keuq-eu mae arlawr. Pirma aqyuif deuq nar, aqyuif aqtsu deuq nar, zanr maeq-eu deuq laer heudeuq mae arlawr. Nar Beqtuvluv hawr nae ghaqkhaer, Beqtuvluv hawr Yorhaq heudeuq-eu mae, heudeuq-eu ghanrcae bisheuq ghae-awr nae yayawf-euq mae. Aerkhawf ni aqyawf ha khoerngae yayawf ngae nuima yawshawr saflar byanle-eu lafkhoer aqyawfmaf zifdan ni yawfnya-euq mae arlawr. Teumirnae aqdui ha Yeqsur-anr janr ngae khaeq-awr khav gar yadaq-euq lawr hawrkhawf ni, aqdui ha tiqjeq navnav shafdawr jeq-anr maqaer, maqngeur nar hawdoer lar, ngaeq aer doer lar, naqgha lar gar yapuq yamawr lawr hawrkhawf ni, aqdui ha khawf ni zifdan ni yawfnya-awq laer heulof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 7-anr baenae, ghaqkhaer khoer nyiq ghaq-anr ghanrcae bijawr-awr, aqyawfmaf narhaq-eu, Nawnyaf aqgeu jeq-eu baoq zmq-awr, aqsur ghaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr teulof-aer mrluf le laer bi narhaq-euq mae arlawr. Khoer-aq aqjeq nga aernar, aqyawf ha nar-eu gar bi taqler-eu maqaer nar, Yeqsur shir-eu gar nae ghofdaef lar-awr nae, mq khoertav ghofdav ler mae de laer teu garkawv maeq-eu teu aqgeu jeq-eu baoq-anr zmq-awr nae maeq le laer bi aer ngae, Sanqpaq aqyawf ha siqduq taq-euq mae arlawr-iq. Aqyawf ha nae siqduq taq-euq khoer-aq, Yeqsur aqyawfmaf-euq, aqyawf ha-euq daefzir-eu lafkhoer yawshawr saflar byanle-euq mirnae, aqyawfmaf heulof-aer ngaeqpeuq-eu mae arlawr. Zifdan ni yawfnya-euq mae. Nar, teunavni taef-aer maqngeur ni-euq dzawgeuf smr nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr taqmaeq laer guvtsiq nyaef-euq mae lawr-iq. Nyaef-awr kuv-anr bi ur-awr, yawhuiq yawmanr maeqshi ya yawf ler-eu taef-aer maqngeur ni, taqmaeq laer guvtsiq parbi nyaef-euq mae arlawr. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 18. Khoernar, aqyawfmaf aqyawfnyaf-anr kur-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr maeq khawf taqpar maeq, ja khawf taqpar ja laer dawq bif-euq mae. Khoerngae, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr nae-euq Yorhaq aqyawfnyaf maqnaqler-aq arlawr-iq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawfnyaf siqduq taq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq Saflar heu-aq Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae maqngeur nar buq-ir-eu garma maqdanr nga laer siqduq taq-awr nae, yawqghaq navluf ni buq-ir-euq jeq biza mawf-eu mirnae, aqyawfnyaf khoerdeuq nae guv tsiq nyaef lar-eu gar maqguv ni, aqyawfmaf-anr baenae paraer naeq-euq mae. Aqdui ha tsawrhaqzaq-anr tsawrhaqzaq nyaefsuf lar gar nyaef-eu guv-eu maqngeur-eu, huiq-eu Miqyaer-anr kakhof nya-eu ghaq-anr guv-eu tsaq mae laer aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer teulof-aer siqduq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12-anr bae, aqyawf-euq lafkhoer maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq-euq uqmov aqdui-anr bibuq-ir nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq-a laer, teulof-aer siqduq-awr nae teulof-aer maeqnaeq-euq mae arlawr-iq. Heugar bi heudeuq-awr nae guvtsiq binyaef-awr nae, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq irdov nae dzawgeuf-eu oeq nar, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr nae guiqlanq shar-euq aqyawfnyaf heulof-aer garkawv pyeuflar-euq khoer, janlar-euq Kalizaq-euq ghanrcae aernaeq-ir ngae, aqyawfmaf uiqler-awr nae guiqlanq tiqkawv lof-aer shar-euq mae arlawr. Nuima khaqduq ni anr ni gharduq arlawr-iq, ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 24-anr baenae, aqyawfmaf yagaq ngae nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, tersar yawkhav-aer Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq, mq hawr-eu mir, iqmalavshav hawr-eu heudeuq-euq lafkhoer kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr ghaq mae. Sanqpaq nar, deuvzaq 29-anr bae, Sanqpaq Miqyaer-or, nymq-mr aqyawfmaf ngamaf-anr guvtsiq nyaeflar-eu gar haw-awr, nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer deuq nuima khaqduq ni anr anr-aer nawq-euq dawq ngaeqnya ni cawba naeqlaf laer, yawqha Miqyaer-anr tanqshar-euq mae arlawr. Khoer-aq, aqdui mawrlar nga aernar, yawqha mr-eu khoer-aq, yawqha nya-awr yawqha bym-awr yawqha ghaqkhav-eu mirnae mr-eu maqngeur-a arlawr-iq. Aerkhawf ni, khoertiv-anr khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf ha ghaq baq nya laer siqnya ngae, nuima khaqduq ni taqnya-eu gharduq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae arlawr. Tsawrhaqzaq pyeuf-eu tiqpov navnav ghaq baq lar nar guvlar-eu jeq khawf ni jav mae arlawr-iq. Aerkhawf ni aqdui ha guvlar jeq jav ngae, aqdui ha tanqshar-awr nae cawba nya-eu Miqyaer jawr mae laer aqdui ha nuima lafkhoer zifdan ni bi sharnoeq mawf mir-a lawr. Nar, dawgeuf-eu baenae ngaq nar, yawqha kharjav-eu jeq bif-awr damq-awq. Heugar deuq, heugar nae nar, aqyawfmaf guiqlanq shar-awr nae jeq nar tiq, Kalizaq deuq yawqha Miqyaer guiqlanq-anr noeqsiq noeqmawr nae yawqha guiqlanq gar mr-eu laer laeqhmq-euq khoerngae, aqyawfmaf kharjav-eu jeq anq-awr nae ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurtaq lar-awr nae, har zmq-eu loq-eu gar baenae bibir naeq-euq mae arlawr. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 34-anr baenae mawrlar mae arlawr-iq. Aqyawfmaf-euq lafkhoer nymr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf kharjav-eu jeq anq-awr mirtsaq hawr-eu nymr khawf anq-awr, anqza-euq pyur khoer yurlaf-awr ghaqkhaer deuq-euq aqkuir-anr yurtaq lar-euq mae. Khoernar, yawqha mawf-eu gar tsaqni kharmawf-eu ghaq-anr birnaeq-euq mae. Heugar heujeq aqdui ha khawfni, yawqha kharjav-eu jeq Miqyaer-anr baenae bifnaeq nya mae arlawr. Pyur laer taef-aer maqngeur-a arlawr-iq. Heugar aermawf-eu nar, aqdui ha Miqyaer Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae, aqdui ha cantae mrma laer noeqtsaev ngae, yawqha kharjav-eu lof-aer, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer mrnya sharnya-eu mae arlawr. Heugar deuq baenae 2 Gawrliqtu-anr yawhuiq 9 yawnyir 6-anr nae 7-anr baenae hawlar ma arlawr-iq. Ngar heulof-aer aer ma, uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq-aq, ghawqmyani yayaeq taef-a. Yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-euq lafkhoer noeqtsaev taq-euq lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuv-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Maqdamq-aer maqghae nya-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Laqkhaq caer nya arlawr-iq, heugar deuq-anr baenae ya dzawle-awr nae, yamr dzaw, yamr dzaw-eu, ya dzawle-eu heu khawfni, tiqdzerdzaq-anr hawlef nar, bif-eu jeq pyeuf ma arlawr. Aqjeq bif-eu nga aernar, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer aryamq bif peuq-awr, laejae-eu nuima laer bif-awr nae, Miqyaer zmq-eu, Miqyaer zmq nya mae laer, aqdui ha tiqpov navnav dzerdzaq-anr baenae nar, tiqpawf-iq maqnya nya, gardanr maqtsoeq nya laer noeqnoeq-aer, yawqha-anr yawqha taef-aer noeqnoeq-aer jawr nya mae arlawr. Aerkhawfni Miqyaer aqyawf zmq ma laer nawr kuirtof ciqdov laf-awr, nawq nuinanq nuiyu anr nae aqyawf nae bi zmq ma laer noeq ngae, maqnya-eu deuq-anr khawfni zmq nya mae arlawr. Aqnymr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya arlawr-iq, mr dzaw dzawluf-eu jeq pyeuf-awr nae dzawluf-eu ma arlawr. Nar, ghawqmya ghaq khawfni ghaq bifnaeq laf-awq arlawr-iq. Aqjeq mirnae nga aernar, maeqhu pawdzer heugar heu zir laeqhmq-awr nae, maeqhu pawdzer Miqyaer-euq gar mrnya larni, mrpeuq larni, nuima khaqduq ni, yawfnya peuq larni, aqnymr nar daefzir laeqhmq-awr nae lavsav luf-eu gar dur mir-a arlawr. Ghawqmya pov nae maqnya nya laer jeq nae lavtsoeq, lavtsoeq lar-eu taq, arhu ghaqkhaer-euq zir lof-aer taef-aer maqngeur-a arlawr-iq. Ghaqkhaer-euq zir-aq, binyaef bikhaeq bikhav-eu gar yadaq-euq mae. Aerkhawfni aqnymr-euq zir-aq, aqdui ha-anr baenae lavtsoeq lar-eu jeq khoer-aq, khoerngae zir lof-aer taqnar maqkeuv-a lawr. Aqjeq nae lavtsoeq lar-eu nga aernar, shirshaq-euq ghaq pawnae khawf lavtsoeq lar-awr nae, yawqha ghawqshar shaq-aer yawqha guv-eu jeq-anr nae khawfni lavtsoeq lar-eu mae lawr. Miqyaer-euq gar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqbi khawf ir-eu gharduq arlawr-iq. Teumirnae yawqha yawqha noeqnoeq-aer nuinyir nyir nyir-aer maqnya nya maqbym nya laer taef-aer noeqnoeq jawr-eu deuq-anr baenae kurcawq ma arlawr. Aqdui ha maqnya nya laer taef-aer noeqnoeq jawr nar tiqjawr-aer maqnya lar nya arlawr-iq. Aerkhawfni maqnya khawfni laejae-awr nae ngar maqmr nya, mr-eu khoer-aq ngar mrnya maqngeur. Miqyaer ngaq-anr zmq-awr nae Miqyaer ngaq-anr cawba mae. Ngar mrnya larni Miqyaer aqyawf guiqlanq bif mae laer noeqtmq-awr nae kuirtof ciqdov ghae nar, aqdui tiqnan Miqyaer zmq nya-eu keuka pyeuflar mae laer tov lof-aer jan ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navlufni ghaq yawnymr nymr laer heulof-aer bif-awr nae kurcawq-awr nae arsaq saq-eu ma lawr. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-ur. Zawq-ir muiq mya, saqlaqma arbar khawfni aqyawf nae ghaq bifnaeq taq-eu teu, ghaqkhaer deuvma oe, zaqlanr deuq bikhaeq bikhav-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf Kalizaq geuflar-euq nar, tiqdzerdzaq-anr maqaer nar, tiqdzerdzaq-anr nae yabi khaeq yabi khav mae de. Saqlaqma aer-eu lof-aer nar, bikhaeq bikhav ngae tiqjawr yawjeq majeq Kalizaq maqjawr-eu lawrcif pu-anr par jawr nar ngar dzaeq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae pu lafkhoer jawr nar, hae, aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur-eu taqjan laer khoer katir lar mae. Katir lar ngae tiqjawr aqdui ha maqnaq ni janluf nar, khavma deuq lawr. Pu dzoeqdzaq mr-eu deuq aqyuif aqtsu deuq aqyawfmaf maeqshi kurlaf-awr nae khoerlof-aer katir lar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr taqngaeq taqja taqkur laer nar, ghaqkhaer deuvma oeq deuv zaq 12 lafkhoer taq nar, uqmov uqmov aqdui ha tsawrhaqzaq-anr bibuq-ir nyani tsawrmyanr tiq myanr-anr biftaq laer taq mae. Khoer-aq tsawrmyanr khoer-aq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mae laer heulof-aer bisiq mawf mya. Teumirnae haeqgar deuv hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer heulof-aer aernaeq mawf mya de. Haeqgar deuv nae nar jir mae de nymrcif nar, haeqgar deuv-anr Eqber bi dzawzaq deuq guiqlanq dawqmaeq dzawdzaw-eu teugar deuv nae nar, heugar deuv nar saq ma. Aqsurghaq Eqber bi dzaw mawf nya, aqjeq jeq aqjox yajanr la nar, dzawle nar arnavni shaq la laer siqnya mawf nar khawfni maqngeur nar, arnavni sar la laer siqnya mawf nar khawfni nar aqli nya mae de. Gardeur dzawlaf-eu deuq khawfni aernaeq nya mae. Tiqghaq-iq lafnoer lafma nanqjawv ni oe maqngeur-a, ghanrcov ni ghae nae maqtoeq nya mqcawv toeq toeq nae toeq nya lar-euq jeq pyeuf-eu mae de. Teumirnae heulof kurcawq mawf mya. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de. Gardeur nae nar saq ma.